Jishu Khristana awui sākhangatha kathum, Peter, James kala John li thanphunglaga Gethsemane kaho yāmgui chili ngayā seihā sāmahungda leilaga, shipaibing china rālaga Jishuli rātukthui kahaina. Kala chithang ngayā shipaibing china Jishuli kachot kachāng kachungkha mida, rekkharekla rekkharekta, kashaola shaoda, chotlāk kahai ngayā ngasai. Kala ngathor kharā eina, pāngmon kharena thanlaga, Jishuli makhamayā athum mi kachungkha ngasolaga, athumna Jishuli Pilatewui apamli thanvai. Kala athumna chili mashun makhaleiya bichar sāda, kala makhamashunga decision, makhamashunga tuitak tāhaiphungda Jishu Khristali shaothat khavai, khayon makhaleiya Proho Jishu Khristali shaothat khavai, Calvary kaho kaphungli thanvāhaowa. Athumna Calvary kaphung phei chili vākashung eina, athumna ngahonmi kahai kushat kuihon Jishu Khristana ngahonchingda lei. Athumna phasāli rekkharekta, shaoda, zikahai akhama chiwui eina kashok ashee athumna makathei maningmana. Kha chimangna mashapmada, athumna Jishu Khristawui lukhamashan leikashina pemting kahaiya apāng chili yotpi shaosangmi. Kala apheilila yotpi shaosangda cross tung chili shaoshana. Kala athumna Jishu Khristali cross chili khangkālaga, araplila kazei eina rungmida, kachot kachāng mahāngkhara phunglaga, kakhayak, sikafa, maikashi phungda Jishuna thimi. Shokmi kahai ashee, kala phungkahai kachot kachāng saikora ithumwui morei pheokhavaiwui vangna. Kala Jishu Khristana tāmi kahai ashee chiwui mangā mang eina, aja zimiksho ithumna Varivarā Avāvawui pheizingli vālaga, Avā Varivarā da khangakao tanja hi samkaphangna. Ithum ringphāsa, ithum mathānsa, khiwuivang khala jila, Jishu Khristana thimi kahai chi mangā eina ithumli huikhami kaho hi khalem eina samphang ngasaka. Ithumwui huikhami kaji hiya lemmetna. John 3:16, huikhami hiva khalem eina mikahaina. Kha ithumna mamalaiphalung kaji akhava khikhala jiakha, ithumli mikahai huikhami hi khalemna chimangmada, Jishu Khrista awui vangva kachot kachāng kayākha phunglaga, maikashi kayākha phunglaga, ashee tāmilaga, awui mirin chieina ngathakhuimi kahaina. Kala Avāva Varivarā awui vangva, awui akhamang kaji naomayara chi krush tung chili shaoshanmilaga, ithum morei ngatangkhui khavaiwui vang chikatmi kahai zimikshola ngasāda lei. Chieina ithumwui ringkaphā khamathān chimang eina mavaihaila, ithumwui wuklungwui ningkashi chi Varivarāli misa ajava. Kala ithumwui khamashunga masot chi Varivarāli misa. Jishu Khristana ithumwui vang kachot kachāng phunglaga krush tungli leida leilaga, ana matuishok kahai tui shini, aman saklāk kahai tui shini ithumna aja maron maronda khanganā samphangra. Khareli ithumna Luke akhum 23, tuizā 34 hi yangngarumra. Avā, athumli pheomilu. Athumna khi kasā khala da matheimana. Avā, athumli pheomilu. Athumna matheimada kasāna. Hun kasā sāsa. Varivarā nawui leikashi hiya matakhak kachang haiya. Moreili kayākha ningkachai chi sālala, morei kaphung ithumli leishi khaina kahaiwui vang eina, nawui naomayara Proho Jishu Khrista chihorāmida, ithumwui vang krush tungli thikhami zimiksho, ithumna nawui kathara shimli rāzanglaga phaningkhaung sāda nali mayon ngarumda lei. Varivarā, ithumwui wuklungwui ningkashi nana khakhuimilu. Ithumwui masot teolāki chi sālala nawui ngasāchingra, nana khakhuimilu. Varivarā, ithumna arui nawui kathara tuila nganāngarumra, nawui Manglā Kathara china rāzangmida sokhami atam ngasāngasakmilu. Khristawui ming singda Avāvali seihā kasāna. Amen. Avā, athumli pheomilu, athumna matheimada kasāna. Khristana chotlāk eina cross tungli leida khalei atam chili ana hāngkashok tuina. Atui hi seihā tuina, Jishuna seihā kasāna. Ithumna phaningungsa kajiya, Jishu Khristana awui ministry haokaphok atam chili, okathuili rālaga awui ot haokaphok atam chili, seihā sālaga haophoka. Luke akhum 3 tuizā 21li ithumna samphanga. Jishu Khristana seihā sālaga haophoka. Kala arui hili, awui khanaowa zimiksho hili seihā sālaga ngachang sangda khalei ithumna yangngarumda khaleina. Chotlāk kahai atam chili, makhangkharar kachot kaphung atam chili, Jishuna mikumo ithum hiva pheokhami darkar sāchinga kaji khamalai masāmana. Okathuili Jishu Khristana ot sāda leilaga, pheokhami ot hi ana kachungkha sāi. Pheokhami ot hi Jishu Khristana awui ministry li kachungkha sāi. Ithumna phaningungsa kajiya, shaikashi mayarpa chili, nawui morei pheomihaira da Jishuna hānga. Kala shanao akhana Jishuli rālaga awui aphei, Jishuwui aphei chi shanaopawui chara eina rāpheokhami atam chitharan, Jishuna shanao nawui morei pheomihaira da hānga. Kha arui hili, Jishu Khristana cross tungli chotchāngda leilaga atam hili, Jishuna avāvali yangkālaga, Avā, athumwui morei pheomilu, athumna matheimada kasāna da hānga. Jishu Khristana avāvawui khangarān chili, avāvawui plan chili, avāvawui ningrin chili hamkasang hāngkachitheina. Langmeida Jishu Khrista chiya ithum okathuiwui morei saikorana phungmilaga cross tungli hokthangda leihaokida, kala morei kaphunga akha thāda, na i akha thāda, cross tung chili ithumwui morei ana saikora phunglaga leida leihaokida, pheokhami ot hi avāvali ana kachisinna. Jishuli ningshi, khiwuivang khala chila ana Varivara chili khangakao atam chitharan, ithumli bichar sāmikhavai vang mangakaomana. Ithumli khonshat tāmikhavai vang mangakaomana. Kha ana ithumli huimikhavai vang, ithumli pheomikhavai vang ana ngakaowa. Avā, athumli pheomilu, athumna matheimada kasāna. Hi eina ithumna khi theikhuipai, khareli Isaiah marāna hāngkahai atui ungshung ngasakda lei. Isaiah akhum 53, tuicha 12li hithāda hānghai. Ali khayonabingwui mishanli shānrumma. Jishu Khristali khayonabingwui mishanli shānrumma da hānghaida lei. Jishu Khristali cross tung chili khalinao khanili ngasolaga khangkāngarumhailākda lei. Khayonami chili shānngarumlākda lei. Ana kachungkhawui morei phungmiya. Jishu Khristana okathui saikorawui, yurchat makhaila, shanao mayarnao makhaila, kazik kahung makhaila, ana saikorawui vang morei chi ana phungmilākda lei. Ana kathi eina tangda manglā chihomiya. Kala khanaowali ana khayon khamangbingwui vang pomi da kapihaida lei. Jishu Khristana cross tung chiwui eina ithum khayon khamangbingwui vang pomilākda lei. Isaiahna hāngda khalei atui, marānkahai atui ungshung ngasaka. Avā, athumli pheomilu, athumna matheimada kasāna. Kakhaneli, ithumwui mathei thangkhamei chiwui vang, ithumwui matheivākhara chiwui vang, Jishu Khristana cross tung chiwui eina avāvali pomi. Athumna matheimada kasāna. Athumna khi kasā khala da matheimana da hānga. Kha Jishu Khristali shaothatda khaleibing, ali rekrekda khaleibing chi, athumna sāda khalei chi matheimala? Athum matheipinghai. Hānglāksa jiakha, yāmguili seihā sāda leilaga vātukhui khangasak chi athumna lāka. Ngayā rekkakharek chi athumnana. Kala ngathor Jishu Khristali thanphunglaga, Pilateli thanvālaga, mashun makhalei bichar vākasā chi athumna lāka. Cross tungli shaoshanhaolu, ali shaothathaolu da khavao chi athumna lāka. Jishuli kushat kahon ngonkhami chi athumna lāka. Pheipāngli mari shaokasang chi athumna lāka. Kha Jishuna hāngda khalei, Avā, athumli pheomilu, athumna matheimada kasāna kajipa hiya, Jishu hi Varivarāwui naomayara lāka kaji matheimada kasāna da kahāngna. Athumna shaoshanda khalei, cross tungli shaoshanda khalei mipa hi awungawui awungana chi matheimada kasāna, athumli pheomilu da kapona. Aja zimiksho ithum ngachai hilila, Jishu Khrista hi Varivarāwui naomayara lāka kaji makathei zangsākha, kala Jishu Khristana tāmikahai ashee chimangna ithum morei pheomishapa. Kala ali kazanga mi chimangna kazing wungram zangpaiya kaji makathei, personally wuklungli makhuikasang zangsākha, ithum aja seihā sāda khuikasang zimikshola ngasāsa. Varivarā hi, Jishu Khrista hi Varivarāwui naomayara lāka, kala Jishu Khrista hina awungawui awunga lāka kaji ithum khamayā zimiksho ngasāsa. Avā, athumli pheomilu, athumna matheimada kasāna. Kakathumali, Jishu Khristawui hakmahālāk kahaiya leikashi, awui leikashi ithumli chitheida lei. Varewui leikashi hiya ithumwui wuklung eina phap matāraramna. Kala ithumwui khamor eina matuishokda explain masāraramna, mahāngraramna. Jishuna awui kachot chi vānkahaiwui thili seihā masāmimana. Awui kakhanang vānkahaiwui thili seihā kasā khami maningmana. Kha cross tungli pam mamanda leilaga, kushat kuihon chi ngahon mamanlaga, kala apāng chili yotpi shaosanghaida leilaga, kala akhama chiwui eina ashee chi longtā mamanda leilaga ana seihā sāmi. Ali machor machor kharobing vang seihā sāmi. Ali yangkashinaobing chi vang seihā sāmi. Jishu Khristava yangkashinao maleimako. Jishu Khrista chi mikumo chili mayangshimana. Ava ali yangkashinaobing chili leishida ana seihā sāmi. Kachot atam chili, cross tungwui eina ana khanaowa zimiksho hili, awui ot kasā khanaowa zimiksho hili, ana kaphungtungli tamchithei kahai chi otsak eina sākachitheina. Ithumna Matthew chapter 5 li khayang atam chitharan Jishuna hānga, nali nawui yangkashinaobing chili pheomilu da hānga. Nawui yangkashinaobingli pheokhami atam chitharan, nawui yangkashinaobing chili leikashi atam chitharan, na yangkashinao maleiluimana. Jishu Khrista awui mikumoli mayangshimana. Ana seihā sāmi, ana athumli pheomi. Ithumla ithumwui yangkashinao chili pheokhami atam chitharan, ithumwui yangkashinao maleiluimana. Nali khonkashiyabing chili somilu da hāngngaida lei. Kala nali makaphā kasābing chili kaphā sāmilu. Jishu Khristana awui khanaowa zimiksho hili cross tung eina ana otsak eina sāchithei. Kala Jishuna awui sākhangathabingli seihā kasā tamkachithei atam chitharan, Avā, ithumwui morei, ithumli khayon khamāng kasābing chili ithumna pheokhami chithāda, ithumwui khayon khamāngla kapheomilu da hānga. Kakhalatta, nathum akha eina akha pheomingaroklu kajina Jishuna kahāng chi. Mikumo ithum hiva atam kachida pheokhami darkar sāchingkhu. Ithum Varivarāwui pheokhami, Jishu Khristawui pheokhami mangā chieina ithum arui ringda khaleina. Chieina nathum ithum akha eina akha pheomingarok darkar sāchinga kaji Jishu Khristana tamkachitheina. Charles Herbert kaho French wui composer akhana hithāda hānga. Mapheomi kathei kaji hiya, mahuimi kathei kaji hiya, kachikathā mi akhana teolāk kahai island akhali, lungchi lungkaimang kahai island akhali, maokthuipaiki kaji island akhali pamlaga, chiwui eina shokkhavai akhamang kaji thong chi akhalatta sātek kahai kathāna da hānga. Mashunglāka, pheokhami maleila maokthuipaimana. Nali mina pheokhami darkar sāi. Ili iwui ngasotnaona pheokhami darkar sāi. Ina iwui ngasotnaona pheokhami darkar sāi. Jishu Khristana cross tung chiwui eina ali rekkakharekbingli pheomishapda leiakha, ithum khiwuivang eina achina ngarā, shimkhur ngarā, khongnai ngarāli khiwuivang ithum mapheomishapkida? Jishu Khristana ithum pangshap chi mikahaina. Ithum aja zimiksho Jishu Khristawui pheokhami chi pokhuilaga pheomi kathei mi ava sāda ringkhavā ngasāsa. Isaiahna hāngkahai, ungshung khangasakmang maningla, ithumwui mathei thangkhamei chiwui vang Avāvali pomi. Kala ithumwui mathei thangkhamei chi ithumli chitheida lei Jishu Khristana. Langmeida awui hakkhamahā leikashi chi ithumli chitheida lei. Aja zimiksho ithum matheivā kharar chiwui vang Varivarāli ning ngateikakhui zimiksho ngasāsa. Kala Jishu Khristawui hakkhamahā leikashi chili yangda pheomingarokda pheomi katheiva mi ava sāda okthuisa. Ningshilāka. Rimeikapta yaokahoma khanili iwui ningshimilei. Kala rākazip kahaiya nathum saikorali Khristawui mingli ringkaphā salam sāluishitdalei. Mi saikora hi ringda leilaga kachichāwui sākhangai, kachichāwui ningkachāng mirinli kharing kajiwui mashun hi leisera. Kha nana ringda khalei mirin china mi kateiwui vang, kala mataimeikapta na khalattawui mirin hili hinder masāngasaksa. Maramva, Varewui wungram, Varewui wungramwui principle saikora hi na kala i ringda khalei mirin hina operate sāda khaleina. Mataimeikap kaji akhana, na i ringda leilaga eina tangda Jishu Khristawui lukhamashanwui alungli awui hakkhamahā lemmet mikahai hi samphangpaishona. Jishu Khristawuili huinā kahai kaji hi maleimana. Cross kathum, cross kathum hina Varivara kala mikumo samphangkhavai apong ngasāngasaka. Kala cross kathum hina leida khalei hina naoda mirin rāki kajiwui mirin hili Varivara kala mikumo hi ringrumkhavai, zatrumkhavai apong akha ngasāngasaka. Tui hili, text hili, ili mikahai text hili, kachangkhat ina nali kahāngna. Na aja ili ngasoda paradise li pamra kaji tui hi. Cross li Jishu Khrista mang thisānishi chiva, tui hi shokpairala kajina, tui hi mashokpaimara. Yomnao khani himang thisānishi tui hi shokpairala kajina, mashokpaimana. Kha Varivara eina mikumo, morei kaphunga eina kathara, morei makaphunga mi khani hi ungkhangarum hitharan, tui hi rākashokna. Mataimeikap kaji akhana, shokngasakda khalei khararchan hi, achālakha Varivarana hāngkahai tui hi ungshung khangasakna. Mikahai text hi mathāmeida phaptāpaimei khavai, chiwui mamangwui text bing hila ithumna hunnakha yangngarumsa. Tradition zatkhanāwui athishurda, Jishu Khristali shaoshanda khalei yomnao khaniwui aming hi, akhali Dismas, akhali Justus da mihaida lei. Ani khani Jishu Khristali ngasolaga shaoshan kahai atam hili, ringki kaji hi ani khaniwui mirin hi hunkhamang leikasāna. Kha chithā sālala, Jishu Khristawui lukhamashan leikashi kaji hiya, ani khanili Varivarana michingda khaleina, samphangpaiching kajiwui condition li leilaga, Jishu Khristali ngasolaga shaoshanda khaleina. Kha Varivarana mikahai, Jishu Khristana awui lukhamashan hakkhamahā lemmet mikahaiwui sokhami chi akhana samphang, akhana masamphangthumana. Machukki kajipana kathākha, kathāda ngaraikacha shongran samphangda shaothatrumda khalei khani chi, akhana kathāda wuklung ngacheihao, akhana kathāda morei lungli ringlaga morei lungli shimānhaokhala kaji. Jishu Khristawui eina paokaphā ngaraikacha shāda khalei chi, kathāda mi akhapali awui paokaphā china, awui paokaphā chi chitheimihaokhala kaji. Akhapali kathāda thummihaokhala kaji. Yāshongli leida khalei, shaoshanhaida khalei mipā hiwui phasā hi kaida, tekda, khamazida thihaoki kaji masāngluila, leida khalei atam hili awui vang darkar sāmeithui kaji hi khikhala jiakha, Jishu Khristana mikahai lukhamashanwui alungli ana hakkhamahā lemmet offer sākahai hi, lukhamashanwui alungli pheomida Varivarawui sokhami hi samkaphang kaji hi awui vang darkar sāmeikap kaji atam ngasai. Kha hili khayang hitharan, Jishu Khristali ana conversation kasā atam hili, khamatui atam hili khayang hitharan, awui tui hi Jishu Khristali kachei tui mang haoda, khayā makashi tui mang eina matuihaoda mipā hina. Ana hāngda, na Jishu Khristana, na Messiah na kaji maningmala, na khalatta huikhuilaga ini khanilo huikhuilu kaji ana khamatuida. Mipā hina machukda khaleipānava, hipā hi Varivarana kapangkhui kahaiya naomayarana, kala Messiah lāka jiakha, a krush tungli kachot kachāng phungda makāngyuingayimana. Kha khiwuivang eina a kachot kachāng phungakha kathāda kāngyuihaokhala kaji hi ana machukpai. Awui tui khamatui, kala awui ningchuk hili, hiwui eina shokda khalei saikora hina khi chitheikhala jiakha, Jishu Khrista hi khipākhala kaji hi a recognize masāthumana. Khayākashi khangachee kaji hi awui wuklungli maleithumana. Ana hānga, question sāshona ana, Messiah maningmala, Jishu Khrista china maningmala da hāngda. Ringda leilaga ana society wui ain chili matung makānlaga kharingpā mang maningla, chiwui tandi khuiphungda Jishu Khristali ngasolaga shaoshanda khalei atam hili eina tangda, ali huimiki kaji kasā Akhava hili eina tangda a khangachee kaho hi maleithumana. Mipā hila, i kathā thāda morei kaphunga kathā akha mi ngasālākda leira da awui wuklung ningli theihaokada, Jishu Khristali awui level li ngakhundailaga ana tui matui. Khayākashi, kachei, khayākashi, khayā makashiwui tui, kala kacheiwui tui mang mipā hina matui. Chiwui vang eina, awui khamor hina ana ali huimi khavai, ngatangkhuimi khavai, tui matui sālala, wuklungliva moreiwui kachot, ship kasā, kakhanang, kala akhalatta mirinwui humble kasā, humility kaji hi awuili maleithumana. Khamor eina kayākha matuisālala wuklung mashungkhamhaowa. Wuklungwui eina hāngkaphat kaji hi awuili maleithumana. Huimi khavai tui kayākha posālala, ngakaosālala, Jishu Khristali awui miktāli khipākhala kaji matheithukida, ana ngareonao khavai, manipulate sānganao khavai, control sānganao khavai tui khamatui ngasāhaowa. Khangacheeva maleilaga awui mirinli darkar sāmeithui kaji hi mipā hina demand sāhaoda, ilila huimilu. Wuklungliva khangachee hi maleimana, Jishu Khrista khipākhala kaji mathei, khangacheela maleila, ana awui mirinli darkar kasā hi demand sāhaoda. Hi ithumwui mirinlila shokpailāk kahaina. Jishu Khrista khipākhala kaji aming mang eina thei, wuklung eina matheila, nawui mirin, iwui mirinliva darkar kasā hi demand kasā kapo kaji hi nawui iwuilila shokpailākda lei. Jishu Khristawui lukhamashan hakkhamahāwui alungli ana mikahai lemmet hi mipā hilila mipingairasai. Kha awui ngalemchangli shaoshanda khalei, ali huimiki kaji, ngatangkhuiki kaji mipā hili awui wuklung hi makhalāthuda, akhalatta khipākhala kaji matheithu, langmeikharda kasā khavai khipākhala kaji matheithuda, akhalatta wuklung hi shungkhamhaowa, kala kasā khavaili mida khalei sokhami hi ana khalanhaowa. Jishu Khristali kayākha tui matuisālala, huimi khavai kayākha makaosālala, Varivarana Jishu Khristana awui tui chi shāsālala khanā makhok kahai thāda ana ignore sāhaowa. Huikhami kaji hi Varivarana ali mihairasai, mipingairasai, offer sāhairasai, atamla leisai, kha Varivarana mikahai sokhami chi a makhuithumana. Morei lungli ringda, morei lungli a shimānhaowa. Yāshongli shaoshanda khalei ara yomnaopā hi, khani hiwui wuklungwui condition hi khayang hitharan ngakhai khangai ithumna text li kapā chitharan kathei samphanga. Scholar bingna kahāng athishurda yomnao yāshongli shaoshanda khaleipā hi, Jishu Khristana Galilee li ministry kasā atamli Jishu Khristawui paokaphā nganākhui kahai mida leira da athumna hānga. Mipā hiwui wuklungli shitsangda khalei hi ithumna kali theikhala jiakha text li kapā hitharan theihaoda. Awui ngasotpā wuishongli shaoshanda khalei mipā hina Jishu Khristali kacheiwui tui matuilaga kupkahaiwui thili ana wuishongli leida khalei ngasotpā hili ana question sāhaoda. Na Vareli mangacheemala kaji ana ngahānda. Hipā hina chitheida khaleipāva, mipā hi Jishu Khristali awui wuklungli ngacheeda lei kaji hi hili chitheida lei. Kala ana hāngda khaleipānava, morei kaphunga khalāng sākahai mi hina arui thihaoki kaji atam hili, khayon makhaleiya Jishu Khristali chipat nganaolaga, chei nganaolaga ringki kaji atam maningmana. Maramva, hunkhawui alungli thihailaga Varivarawui bichar sāki kaji apamli vāserhaoki kajina. Chipat nganao khavai atam maningmana da hili ana kahāngna. Text hi pātāluikha hili ana hāngluishitta. Iniva, inina sāyonkahai chiwui athishurda chiwui tandi chi samphangda khaleina da ana hāngda. Hina hāngda khaleipānava, a hi morei kaphungana kaji hi akhalatta hili a hāngphatluida leida. Kala Jishuli ana hāngluida, ava khalāng makhalei mina da ana hānglui. Hithāda awui ngasotpā hili ana khararchan sāhailaga naomeikapta awui shitkasang chiwui alung chili Jishu Khristawui lukhamashan kala ngatangkhui khamiwui pangshap chili ningtonglāk eina awui mirin hi horsanghaowa. Kala ana tui hi kahāngna, Jishu, nana nawui wungram kazang chitharan ili kha phaningungmilu da tui hi kahāngna. Awui vang chihān khavai hi Jishu Khrista mang he kaji hi awui wukningli a mayāchaohaowa. Kala thangkha mathangkha ali theida Jishu Khristali i ngasoda munglākra kaji hi awui kachihān. Tui chi hāngkahai chitharan, ara text li mikahai ungshokda khaleina. Yomnao yāshongli shaoshanda khalei pa hina Jishu Khrista khipākhala da recognize sāhailaga akhalattawui mirin hi hamsanghailaga, Jishu Khrista, nana nawui wungramli kazang chitharan ili kha phaningungmilu da ana request kasā chitharan, text hi khami hi kashokna. Hili Jishu Khristana yomnaopali response kasāwui tui chi hina hi. Kachangkhat eina nali kahāngna. Na aja ili ngasoda paradise li pamra kaji hi. Jishu Khristana yomnaopa hili matakhak kahaiya tuingashit hi hili kasāna. Paradise kaji hi secular wui tuina. Hi kachiwui eina rākhala jiakha arui Persian wui kachamma tui eina kharāna. Tui chiwui eina khalat kashok chitharan chiwui kakhalatna kathākhala jiakha, yāmgui akha ngavei kazak hailaga leida khalei apam hili kahāngna. Secular tui chi ara Bible wui shong kharā chitharan Septuagint da Hebrew li kapikahai chi Greek eina translate sākashok chitharan tuipa hiwui kakhalat hi kathāda shokluikhala jiakha, Varivarāwui yāmgui, Eden yāmgui da creation atamli shikachin tui hi ungkashokna. Jishu Khristawui atamli Jihudinaobingna paradise hi kathāda theisā, kala athumna kathāda theivāsākhala jiakha, Jerusalem kathar da athumna theisai. Okathui hi creation hi Varivarāna restore sākhuilui kahaiya, kala apam chili Varivarāna kapangkhui kahaiya, ali shitkasangabing, khangarongbingna kazipki kaji apamna, khorumki kajiwui shimna da ana athumna theilaga ringkasāna. Kala Jihudibingna hi kahaolāk eina athumla ngarailaga honkasā ngasāsai. New Testament wui lairikli khayang hitharan paradise kaji hi kathumshida samphanga. Kathumshida samphanga. Luke li akha samphangda lei, arui ithumna yangda khalei text li samphangda lei. Second Corinth li Paul wui lairik ana kakapi hili, ali mang khamahā kala phongkhami, Second Corinthians chapter 12 li samphangda lei. Kakathumali John, Revelation 2:7, ali mahākhamiwui alungli, Ephesus church li, Prohowui Varivarāwui kazingraobingli awui paokaphā chihokhavāwuili pākatā chili paradise kaji hi kathumshi samphangda lei. Paul wui lairikli kapā hitharan ana akha hānga. Phasārin horhaida, phasārin horhailaga, horkahai hiya Proho Jishu Khristali okthuirumkhavaina da hili ana akha hāngda. Chipa chi detail mavāluikha, hili ana hāngda khalei, Paul wui hāngda khalei whole point pa hi, arui Jishu Khrista eina yomnao khani Jishu Khristana ngahānkāda khalei hi, hili shokda khaleina wo. Na thikahaiwui thili, nawui phasā hi okathui hili nothākahai tharan, nawui manglā kachikathā apam akhali vāpamhaoki kaji maningla, kha na aja ili paradise li ngasopamra kaji hi hili kharāna. Khristawui alungli huimida khalei mibingwui vang cross wui tui hi Jishu Khristawui pangshap eina kharā ngasāhao kajida, ringda khalei mibingwui vang tui hi pangshap ngasāhao. Shimānda khaleibingbingwui vang cross wui tui hi mangkhamā tui ngasāhao. Yomnaopa hi ngathorli criminal akha sāda cross li shaoshanda a thihaowa. Kha ngazinshong a thikahaiwui thili kazingramwui ruichumnao akha ngasāthuihaowa. Mipā hiwui shitkasang kala awui mirin hi khayang hitharan, awui shitkasang hina ithumwui mirinli kayākha inspire sāda leilikhala kaji. Ana ringda leilaga kachot kachāng kala society ainwui matung makānlaga, kailaga, chiwui tandi sāda, maikashi phungda, khamazida Jishu Khristali shaoshanhaisālala, Varivarana mikahai hakkhamahā lemmet ali mikahai, mikumo ithum saikorali mikahai chi, Jishu Khrista hi khipākhala kaji theikakhui chiwui mangā eina akhalattawui mirin hi ningtonglāk eina Varivarawui lukhamashanwui alungli huimida khalei kala ngatangkhui khami chili horsanghaida Jishu Khristali kathei samphanglaga, awui tekhamatei rārāda khalei chila mipā hi theivāhaowa. Cross li shaoshanda khalei mi khani hiwui khararchan hina ithumna machuklaga, ara na eina iwui mirin hi machuksa. Thangkha mathangkha, yomnao khani hina Jishu Khristali response sāda khalei tui hi tākam eina ithumla thangkhava ngahānkā phalungra. Vareli ngahānkā phalungki kajina. Question panava, shaosānda khalei khani chiwui ngachai chili na kachipa ngasāda leili khala kaji. Khani chili Varewui lukhamashanwui alungli hakkhamahā lemmet hi ngaraichāda mikahai ko. Mirin chi chi mashimānrangsāmana, atam chi leifusā ko. Kha akhava Varena mihaisālala khalan hailaga a shimānhaowa. Akhava samphangkhuiya, Varewui sokhami chi samphangkhuiya. Ani khaniwui vang Jishu Khristawui lukhamashan mida khalei chi zimiksho chi chithang china. Ithumwuili khayang hitharan Jishu Khristana lukhamashanwui alungli ringda khalei hi aja hina wo, akhama maningmana. Aja hina lukhamashan, Jishu Khristawui lukhamashan hi ajana. Ithum khalattawui mirin atam kachida Jishu Khristawui lukhamashan chili horsangsa. Ithum khalatta horkasangmang maningla, kha mi kateilila Varewui lukhamashanwui alungli pheokhami, ngatangkhuikhamiwui opportunity wui atam hi achulāk ko kaji hi mibinglila theingasaksa. Kala mibinglila Jishu Khristawui cross li awuili thanvāsa. Hikathā mirinli ringda leiakha, makahatlākla, Jishu Khristana a thinanai atamli, awui khamāli, phasāli khamā phungda, ashee tāda kayākha chotchāngda phungsālala, yomnao yāshong leida khalei mipā hina, ili nawui wungramli kazang chitharan phaningungmilu da request kasā chitharan, Jishu Khristana ngahānkakā thāda, na aja ili ngasoda paradise li pamra da hāngkahai tui hi Khristawui alung, lukhamashanwui alungli ningtonglāk eina na khalattawui, i khalattawui mirin hi horsanglaga, mi kateilila Jishu Khristawui lukhamashan hakkhamahā lemmet mikahai apong chili thanvāda khalei mi ngasāda leiakha, aja Jishu Khristana yomnaoli hāngkahai tui hi nawui vang, iwui vang ngasālākda lei kaji hi nathumli hunnakha share sākahaina. Varena somiranu. Ningshinaire, kala iwui khayākashi local pastor, kala awui assistant, chieina church wui otram ngathada khaleibing, kala program committee bing saikorali mida lei, kala rāzangkahaibing saikorali khamahaiya, kala kakhalat khaleiya Good Friday ngasāserranu kaji hi hāngda lei, hāngchiphunda lei. Aja zimiksho hi fasting na da khuida khaleibing mi kayākha zangda lei to chotphok haila. Fasting na jiakha thaimeida yang. Fasting na jiakha rāzangmeida chieina fasting na da makhuilu, thāda meisum kapam na da khuihaosa, khararchan nganālaga ramli, meisum pam nganālaga khararchan khanganā na da phaningroklaga, Jishu Khristawui khararchan chi mathang mathang nganāngarumsa. Varivarana nao akhali ngasotnao rimeikapta khami chi ava ngasāi ji. Ava china awui ngasot mi, like, naoshinao, nao china pharā katā atam tharan chili, nao chi stranger akha sāda, okathui khikha thāda okathui chi horsāni kachikathā chi tangmangting eina awui wuklungli pamlaga okathui shok kathei chili khi theikhala jiakha, khipāwui apāngli chi sinmikhala jiakha, ava kaho chiwui apāngli chi sinsangmi ji. Arui hi John chapter 19 verses 26, 27 hi kashakha nganāngarumsa, ava eina naowui khararchanna, chiwui vang eina chi hāngkashokna, mavāchaoranglaga kashakha seihā sāsa. Leikashiya Kasā Akhava Varivara, iva khangazannana, iwui sākathei akhala maleimana. Proho ngazanlāk eina nawui kharinga tui share sākida khalei hili matuinguihaipaishina, kala Varivara hāngyonhaipaishina. Varivara nana ngachonmilu, kala Varivara nana ngasomilu. Nganākida khaleibinglila Proho nganānguihaipaishina, nana manglāwui khanā phonmida ithum arui atam hitharan hili kakhalat leilāk kahai atam ngasāngasakmilāklu da Manglā Kathara nawui khangachon poda khaleina, Jishu mingli. Amen. Nganuida leilakha Good Friday da ramshongla arui fasting kathā sāi. Thākha nganuida leilakhava khi tamsei khala jiakha Good Friday kaji hi fasting sāki kajina, khiwui vang eina khala jiakha Jishuna ithumwui vang thimi kajina. Chieina, you also have to be part of it. You have to be part of his suffering. Ithumlakha ali phungkhangachon sāda ithum fasting sāra da ithumli sāda tamchitheimiya, which I think is a wrong conception. Jishu Khristana ithumwui vang thimikahai chiwui vang Good Friday kajina. Da athum, whether you fast or not, it doesn't change anything, yang. Ajawui verse hi khikhala sālāk kahaiya argument tarākha kashoka, skeptical sālāk kahaiya verse akhana, ina akshida mang pāluishithaoke, Tangkhul tui eina pāmihaoke. John chapter 19, John kapi kasang 19, tuicha 46 eina 47. Jishuna ava eina leikashiya sākhangatha akha chi nganingkasā theida avavali hānga, "Shanao, yanglu, nanao mayarali." Chiwui thili sākhangathapa chili hānga, "Chi navana." Chithang eina thuida sākhangathapa chi avava chi, china avava chi ashee shimli thanung haowa. Ara, Jihudiwui atamli khi hānglu jiakha, krush li kathi hi khayākmeikap kaji. Kala thāda homahāmeikap kaji akhana. Ithumna film li khayang atam tharan chiliva Jishuli amakānaoli, awui otpam chiliva kachon kachar eina rommilaga sāda chithei yang. Kha in the real, kachangkhatliva kathā khala jiakha crucifixion, crucify kasā atam chiliva kathā khala jiakha khayak ngasakra, criminal na kaji chi theingasakra jihaokida athumliva khikha, khikhala mangavaimimana, khamahong eina khikhala sāmiki kajina. So, avava akha sāhaokida, kala avava ana shongfa thanlaga first awui footstep chi ana tamchitheikhamipa. Awui nu shimānlaga rarkā khangasakpa chili, ara hithāda mi katongana condemn sālaga, shaokhami mang chi maningla, cross mangli hokkathang mang maningla, khamahong eina chili hokthangda khaleina. Laga chiwui eina tanghaosi chi phāra, chieina tanghaosi chi phāra dala. Kha ara chiwui eina thuihailaga Mary li mina khi hāngki jida leira to. Oh, chonthang cross li shaokathatpa shi ava chi. Oh, criminal shāva chi da mashatki kaji. Awui cross va haklāk kahaina. So, scholars say that Jesus was crucified on the cross and Mary was crucified at the foot of the cross. Jishu Khristaliva cross tungli shaoshanna, kha Mary liva cross wui aphei chili, Jishuwui aphei chili alila shaoshanna kajina. Because awui cross chi, chiwui eina haophokki kajina. Da chiyākha responsibility leida khalei chili, ashee chinaongarā eina tangda ali mashitsangmila thuikahai chili, ali responsibility, athumli responsibility mikida, Jishu Khrista kharāla marāmana. Awui chinaongarāli, chinaongarā chi Jishu Khristali shaokathat eina tangda marāyangmana. Jishu Khristawui cross phei chili rāda khalei mibing chi Jishu Khristawui sākhangatha akhamang mention sāhaida lei yang, khangateiva kali thuisāra khala matheimana. Akhamang mention sāhaida lei, John, awui leikashi khikhalapa. Chieina kakhaneli Mary, ashāva yang. Chieina Mary kakhane, arui wife of Clopas chi. Chieina Mary Magdalene, chieina Mary, Jishuwui ava shākatuiva Salome da. Ashimang chili mention sāmihaida lei. Da athum chili yangtālaga Jishuna khi hāngkhala jiakha, Jishuna avavali yangtālaga, "Woman, shanao," da hoi. khiwuivang eina shanao da holuihaokhala, skeptical sālāk kahaiya verse pastor na ili mihaidalei, khiwuivang eina khala matheimana kha, ina arguments bing chili katonga mavāluike, kha woman da kaho chili disrespectful eina kaho maningmana. Arui Wedding of Cana, John chapter 2 li khi hāngluikhala jiakha, drakhā theira kuphaira da yang eina pung pāda khalei atam tharan chili, o, kathāosi khala da kahāng atam tharan chili, Jishu Khristali avavana ashi drakhā theira kuphaira da rākahāng atam tharan chilila, "Woman, what do you have a concern about it? Like, what have I to do? Iwui atam marāranga, woman da, shanao, preiva da chilila mention sāi. Kha chi khikha disrespectful, arui Jewish context eina hānglu jiakha disrespectful wui akha khikhala maningmana. Ana kahāng atam tharan chili ava da mahoshokmana, kha woman, behold your son. Shepshi tui eina hānglu jiakha yang, behold your son da John li yanglaga, chilakha mi tarākhana argument kasāna. Ana hāng, mi kaikhana hāngda Jishu Khristana apāng katingda leida leilaga, woman, ashi avali holaga, woman, behold your son. I hi nawui naomayarana da kahāngna ji. Kha chilakha, it's not in this case. John eina awui ava khiwuivang eina preceding verse chili khiwuivang eina mi chili present kasābingli hāngkhala jiakha, "Now there stood by the cross of Jesus his mother and his mother's sister, Mary, wife of Cleopas, and Mary Magdalene. When Jesus therefore saw them, saw his mother," yang context eina hāngtāki kajina. Hithā, arui hithāda hokthang hailaga, "Woman, behold your son, I am your son," da, "Woman, I am your son," da kahāng maningmana. Kha arui mibing chili yanglaga, hili nganingda khaleibing chili yanglaga, "Behold your son," chili leida khaleibingliva, mayarnao akha John chili yanglaga, "Behold your son," chi nawui naomayarana. Kala awui leikashi sākhangathapa chili yanglaga, "Behold your mother," da hāngmi ji. Chieina chiwui eina ava chili khuiphunglaga, John na khuithuihaowa da verse chi chimang chili hithāda kapisanghaida khaleina. Mrs Browning da kaho shanaova china khi hāngkhala jiakha, "When God would give a great man, when God prepares a historic man, when God prepares a person who is going to do a magnificent work, he first find a woman. He first find a person to be his mother, in whom awui amakā chili ringkhangasakki kaji. First life lesson chi tamchitheiki kajipa chi prepare sāra ji. Jishu Khristali pharāhaora da kasā atam tharan chili, ava tarākha shanao chākha leida khalei chili Mary mangli kapangkhuiya. So like, hipa hina chāmeithui kajipa china. Now this person is fit to be my son's daughter, my son's mother da kapangkhuilaga, khikhala sākhangasakna yang. Chieina, we are sure to find a man's secret. Mi athāda historic sālāk kahaiya mipa chi athāda hānglu jiakha, mi akhali hānglu, I think it's Napoleon Bonaparte. I think that he is the person who says it. "Give me a good mother and I will give you a great nation," da kahāngpa chi. Yang, ava kaho hiwui role hi haklāk kahaiyana. Ava eina, Jishu eina ava, ani khaniwui relationship chi kuplāk eina Bible liva mahāngsangmana. Arui ithumna first kathei chiliva Passover khavā atam tharan chili Jishu Khrista chili manghaoda ava eina avā chi yang eina phālaga, ya, lastly samphang temple chiliva phākhui chieina, ya, nava khiwuivang eina, ini khaniva nali yang eina phāda leida khaleina da kahāng atam tharan chili, nani khani khiwuivang eina ili phākhala, don't you know that I will be in my father's business? Don't you know that I will be in my father's house? Like, he knows that he has a parents, but he knows his priority, yang. Kha Jishu Khristawui ava chili mention first sākhare chi kashimān chili, Jishu Khrista kashimān chili hānga. Kala chiwui einava, ani khani athāda, Jishu Khrista chi ashāvāwui business, awui carpentry chili vāzanghaira jilaga, ava eina anaomayara ani khaniwui okay, nao chili khuikaphung atam tharan, nao chili 40th day kakashung atam tharan chili temple li vākachikat atam tharan chili Simeon kaho awopa china temple li ngarailaga, "Oh, my eyes have seen the salvation." Ara mikumoli huimiki kajipa chi theihaira da hānghailaga, avava chili hānga, "And a sword shall pierce in thy own soul." Nawui soul manglā chili kazei eina rungra da alila hāngmaranmihaisai ya. Da chi Jishu Khristawui nao nganuilakhawui khikhala chi record, ava eina naomayarawui record chi chunglāk eina masangmimana. It will be interesting to read otherwise. Iva interesting sālāk eina pāngai china, kha masangmithura. Chilaga first appear kasā chi Wedding of Cana lina. Jishu Khrista hi ara ready sāhaira, baptize sāhaira, chilaga ara Wedding of Cana chili vāsamphanglui china ya. Chiwui einava akhashida mang mention sāya. Jishu Khrista mi tarākhali multitudes li preach sāda leilaga khi hāngkhala jiakha, maningmana, Jishu Khrista hi ashi awui ramli khaung atam tharan chili, John chapter chili samkaphangna. Chieina arui Jishu Khrista chi awui ava eina naobing china kathei atam tharan chili, raira ningshina, raira da kahāng atam tharan chili, awui mibing kala ashi chinaongarā akhalattana mashitsangthuwa ji. So they said, "He is out of his mind." Yang, a hi out of his mind na da hāngmiya. Chieina Mark chapter 3 verse 24, 25, arui 31, 35 chili, Jishu Khristawui katongarā eina avava chi rāi ji. Chieina a chi mi tarākhali ngasopam sāhaokida, Jishu Khrista nali nashāva eina nashāpā naongarāna phāda lei kaji eina, "Who is, these are my brothers and sisters?" Thāda ina Jishu Khristana eina avawui mention kasā chi thāda hairap eina kahāngmana ya. Chieina thāda hāngkhamin. Laga next mention is at the foot of the cross. Khayakmeikap kaji atam chi chili samphang ngasaka yang. Jishu Khristawui khararchan chi thāda aruiva seven sayings mang chili ithumna focus sālaga khikhala sākhamina kha awui ali capture kasā, ali kathāda kakhayak mikhala chi kathā, khiwuivang eina kakhayak mihaokhala kaji kathā chi mathālāk eina hānglu jiakha, the story never gets old. Yang, ithumwui mikli chara tāshon ngasakki kajina. Aja zimiksho hithāda Jishu Khristana third sayings, awui third Jishu Khristana cross li thihaora, mathivāranglaga tui hāngshokda khalei. By the way, mikumo hi hithāda ringda leilaga tui matuida khaleibing chi mi khipākhana sakta makhuimana kha, thihaora da awui khaksui mashimānnaranglaga tui hāngkashok chi mibingna sakmeithuida khui yang. Chieina arui atam hitharan hili, kala mi thihaora da mi leida khaleipa chila kha mahāngshok paphāmana. I chi arui hithāda vāsākhuikhangai, ya, i chithāda chila vāsākhuingai da chithā chi mahāngluimana yang. Kha ana last hāngkhangai tui chi kapangkhuilaga, awui khaksui chi shimānhaora kaji theihaokida important sāmeikap kaji mang chi kapangkhuilaga hāng kajina yang. Chieina Jishu Khristana seven sayings of the cross, seven saying on the cross hi ithumna khayang atam tharan chili, ana khi mameili important sālaga focus sākhala kaji hi ithumli akhashida theingasakluishita yang. Amei Chansang eina Amei Mayongamna first khani chi hāngmihaira. Chiwui kakhalat kala chi khiwuivang eina hāngkashok, china ithumli khi tamkhui khangasak kaji chi ithumli mathālāk eina hāngsemihaira. Ara kakathuma pa hina khi hāng, khi tamkhui ngasakkhala jiakha, the love for our family. Yang, thihaora kaji atam tharan chili, ava akhana okathuili rālaga ava akhana ningchotmeikap kaji chi khikhala jiakha, ava akha i ava maningranga, kha ava sāda khaleibing kala lairik kapi kashokbingna hāng kaji akha lei yang. Ava akha sālaga ningchotmeikap kaji kala wukhanangmeikap kaji chi, nao chi i thihaoki kaji, a thihaoki kaji, a khalatta thihaoki kaji vang makhanangmana ji. Yang, ava kasābingna theida leira. Kha nao chili horhailaga, anao chili horhailaga thuihaoki kaji, nao chi kathāda maphākhuirarni khala yang kaji, ina nao hili chihosi ji yang, nao hi hithāda sāhaosi ji yang da kaphaningpa china ningchotmei ji, a khalatta thiki kajipa chi khikha maningchotmana ji. Nao akhawui perspective eina ina hānghaoke, ina nao ngalāva akha sāhaoki da, iwui perspective einala hānghaoke. Nao ngalāva akha sāda, naongarā akha sāda, ningchotmeikap kaji chi khi ngasākhala jiakha, iwui ava avā ili thirekahai china ningchotmeikap kajina yang. Ili rimeida thihaoki kaji yang, ina thirengai kaji dala. I don't want to see them die in front of my face, in front of my eye. Rather, I want to die first. Yang, thāda, khikhala, Winnie the Pooh yang, Winnie the Pooh wui, khikhala kahāng dala, one of my favorite cartoon. Ana khi hāngkhala jiakha, it's just a quote, but it's a very significant one. Khi hāngkhala jiakha, if you have to live for 100 days, yang, I want to live for 95 days, 99 and point half of the day, because I don't want to spend a single minute without you da. Yang, na arui thihaora jiakha, ina minute tangkhai chi thirengaiya, because I don't want to stay without you, chi kathāda. Da arui hithāda crucial moment atam tharan chili, ani khani naomayara chi thihaora kaji atam tharan chili, ana khi phaningkhala jiakha, his love for the family. Joseph va thihairara, chieina ara Joseph wui mention masālākthura, chieina, let us assume that he is already in dead. Chilaga, awui chinaongarā chi marāthura. Ara widow sākahaiva, anala kha nothāhaoki kaji, ava chili khi hāngkhala jiakha, ava chili yanglaga a chi wukhanangna, lumashanna haokida. Kala awui, thāda, a hi yangtālaga a chi wukhanangna haokida khi hāngkhala jiakha, awui vang leikashi chi khikhala sāmi yang. Jesus had the misunderstanding. Ashi shimkhurnala kha misunderstanding sākahai tarākha lei. Oh, mipā hi kuingatokpālāk haira, he is out of his mind, ashi khalattana yang. And even his own brothers defy him, they denied him. Mashitsangmimana. Even his own brothers doesn't believe him. Kala, wedding of Cana chili athangwui hāngkahai thāda wedding of Cana chili khi hāngkhala jiakha, avava china rālaga, chothakdalo ashi, drakhātheira maleithura da, ali rush rāsāmiya. But Jesus has his own time. My hour has yet to come. Ara misconcept sākahaina, misunderstanding leikahaina. Because his mother was also expecting him something to do, she was expecting something from him. Chivang eina a khalattala kha avava nao chili chirankha awui makā chili khikhala sākahailaga, rangkāng sākahailaga, a khalattala phap matārarla sāda khikhala sāmi yang. Kha ithumlila naongarā akha sāda avavana misunderstand sākahaila tarākha leira. Kala avava ngarālila misunderstand sāngasak kahaila tarākha leida leira. Because we are not the first person. Jesus has already overcome that. Jesus has already gone through that. Na khalattali avava china mashitkasangla atam rāsālra yang. Avava china, avava sālaga anaongarāli mashitsangkhami chi, that is the greatest miseries in this world, I would say. Ava i, iwui ngasotnaoli vāfuke jilaga, nawui ngasotnao khipā, na khi vāsāki ji, hithāda sāki ji, nali question sāphokhaira jiakha, think of it. Your parents doesn't trust you anymore. Yeah? Kala avāvāwui shitkasang chi maleithura jiakha, that's the greatest miseries, I tell you. You will always be misunderstood. Akha sālala, akha sālala naliva misunderstood sāshonhaora, nali trust maleithura jiakha ya. Chieina avāvā sāda, naongarā sāda understand sākhangarok, phaptākhangarok, ina ishi Langolli akshida VBS khavā atam tharan chili ili mi akhashili vāsangmi yang, i chi shimkhur chili khikha matheingaroklāk sāmana. Shimkhur chiva pura stranger na. Chieina ashili vākazang atam tharan chili, ashi shimkhurwui ringkaphā chi I experienced just once and I will never forget. Ashi shimkhur chi khi sākhala jiakha nao kathum, shanao kathum mayarnao akha leiya. Ashi chieina ava eina avā. Ava chi diabetes yang eina kazālaga, thāda khikhala masānguipaila thāda leida khaleina yang. Avāva china RIMS wui chili ot sālaga, chili leida khaleina. Chieina ashi RIMS quarter chili pamma. Ashi shimkhurwui ringkaphā, ashi shimkhurwui, I don't know how to express it. Ngasotnaoli ngasot zatsālala, shimli ungngaina kajidala. Shimli unglaga, common room chili ashiwui hall chili vāzanglaga, ashiwui khararchan katonga hāng, ava athang chi hithāda sālaga, nao eina avavawui khararchan sākhangarok mathāla, they're like real friends, close friend, more than a friends. Chieina thāda ngasotnao kayāngli ngasotlaga zatda leila, they don't enjoy much. They want to go home. Kha aruihonwui environment, ashi shimkhurwui relationship chi rare sāna kajidala. Prayer points cho family worship sāhaosa jiakha, khipāna seihā sāngai jiakha, ina, chiva shi maningla, na sāngaila. Na chi athangwui chi sāda, na shi, sāda shok chi maningla, na mathānngaimala. Yang athumwui relationship chi. I envy them so much. Chikathā relationship chi, leishi khangarok, chikathā leishi khangarok chi yang. Aruihonva khi sākhala jiakha, anaomayara chi shimung zangngaimada, avavana matuina haida. Complain chungna haida. Shimli ungki chitanna jidala, anaongalāva chi. Na khi sāzatlui chi, kali vālui chi, complain chungna haida, shimli mung zangngai jidala. Avava eina avāvava, ning tākhok eina kapamla maninglaga, ya, inao khi sāluida leikhala yang, ya, ishinao chi kali zatluida leikhala yang. Leishi khangarok, shitsang khangarok maleithuda relationship chi kaiser haira. Vareshi akha sāda, aja zimikshova, Jishu Khristana lastly kahāng atam tharan chili, awui leikashi chi, avavali vākashung chi, yang, awui kakhanangpa chi, awui kachotpa chi maphaningluila ana khi hāngkhala jiakha, avava chili awui leikashi chi vāzanglaga, "Woman, behold thy son," ali hāngmi yang. Chieina kakhaneli khi hāngkhala jiakha responsibilities for our family. We have a responsibilities, we have an obligations. Ithum obligations akha lei, akha leisera yang. Avava akha sāda, anaongarā akha sāda nawui obligations, nawui responsibilities nashāva eina nashāvāna. Chieina Jishu Khristana khikhala jiakha ana rarmeikap kajida, he is the firstborn. That's why in Jewish family, Jewish family hi Tangkhul kathāwui khikhala thāda rarmeikap kajipa china shimluila khui, kala responsibilities, avavālila responsibilities la ana kakhuina yang. Meitei pashiva reverse sāya. Meitei pashiva chinaongarāli last pa china ava eina avāli nganaothatda kajina. Liangmai kathāla last pa china khikhala sāya yang, shimlui katla khui, chilaga avavālila nganaokhui kajina. Kha Jewish wui culture, kala Tangkhulwui culture li thāda, naomayara kharar china avavāli responsibility khuiki kajina. Kala awui shimlui kat, awui shimlui kathā ngayarmilila ali double yang, ali hakmeithui kaji mathāmeikap kaji miki kajina. Chieina, ara, hili khi hāngkhala jiakha, our obedience to Christ is our first priority. Ithumwui priority va khikhala jiakha Jishu Khristalina, Varivaralina, kha second chi ithumwui families na. Mi tarākhana ishiwui, in some other context yang, Vareshi masāngasakmada iwui ngasotnaola tarākha leiya, Vareshi masāngasakmada shim eina yamshok kahai yang. Kha Vareshi masāngasakmada shim eina kasham kahai. Da shimkhur eina kasham haokida awui responsibilities, ashiva athumva Vareshi maningmada iva mavāngahānngailui-mana, chikathā chi mahāngngasakngaimana yang. Khiwuivang eina khala jiakha, as a parents, if they go to hell, it is your responsibility. Nava huikhuihailaga nashāva eina nashāvā mahuikhuiakha nawui responsibilities, God is going to judge you. Avāva kasālaga nashinaomayara kazingram mavāthura, meifali vāzanghaiakha, it is your responsibilities. Yang, family akha sāda ithum responsibility leingarok sāra. Jishu Khristana mathiranglaga ali, awui chinaongarā chi ali mashitsangmada marāthuda, awui chinaongarā chi mashitsangda thāthuwa chi maningkho, awui chinaongarā chi naoda shitsanglaga James, Jude, yang James, awui chinaongarāna kha lairik kakapila kha zangda lei yang. Kha arui hiliva awui chinaongarā eina tangda mashitsangmada marāmithura chiwuivang eina ana yanglaga shitsangmeikap kaji responsibilities miki kajipa chili awui sākhangatha̱pa chili hāngkhamina. "Behold thy mother." Yang, chiwui einava ana khuilaga, khikhalali, ashi shimli thanunghaowa chi. 1 Timothy chapter 5 verse 8 li hānga, "If anyone does not provide for his relative, and especially for his immediate family," ina kahāng maningkho, Bible na kahāngkho, "If anyone does not provide for his families, for his relatives, and especially for his immediate family, he has denied the faith and is worse than an infidel, an unbeliever." Na shitkasanga akha sāda nawui immediate family chili na mayangsangmimara jiakha, na provide masāmimara jiakha, you are worse than an unbeliever da hāngmida lei yang. Chieina, we are an immature believer. Sometimes, like, we take a rash actions. Oh, iva hithāda sāki kajina, oh, ina rimeiya. Varivarawui vang eina da, Varivarawui vang eina otram ngathā kazat da, da ithumwui responsibilities katonga, thāda we take as an excuse. In some way, it is a kind of excuse, yang. Thāda thuikahailala yang. Kha Jishu Khristana ithumwui priority set sāngasakngaiya. First, of course, it is God. Yang, chieina, nawui family, chilaga nawui good works chi rānaolu. Yang, of course, you have to do. It is to show forth your actions that you are a believer. But don't take it as an excuse just to excuse yourself from the responsibilities that is over your shoulder, yang. Na chi masākhangai na, Varivarawui otram ngathā kajina da, Varivarawui vang eina thāda, yang eina mi kaikhalei da yang. Oh, hi vak vāluiki kajina, church wui vang eina hithāda sāluiki kajina. First finish your responsibilities in your family, as an immediate family. Chilaga nana sāki kaji chi, na vāki kajina jiakha thākha thakta kupsangra dala. Nana ot sāki kaji chi shimli leida khalei chi thakmeida sākupra dala. Kha chi masāngaimada, oh, hithāda vāluiki kajina, hithāda sāluiki kajina, chi chi masāngasakngai kaji jatna. Jishu Khristana hi ithumli hāngchitheiya, at the cross, ana khi hāngkhala jiakha, he points our relationship, our love for family, as well as our responsibilities to our family. Chieina, khararchan hina ithumliva khi hāngngasakhala jiakha, it is a blessed friendship, yang, leishingaroklāk kahaiya friendship, leishingaroklāk kahaiya ngasotnao kasā, avavali chiyākha leishingaroklaga hithāda sāki kajina. Chieina, it should sweeten our homes. Jishu Khrista eina avavana relationship hithāda friendship share sākhangarum thāda, ithumwui, ithum shishimkhurla sweeten sāngasakki kajina. Chieina, it should make a woman, shanao akha sāda ithum hi mathākhamei shanao ngasā, thāda shokngasakki kajina yang, sāngai phalungki kajina. Mathākhamei shanao chi ngasāngai phalungki kajina. Kala, as a child of God, we should be truer and holier. Chieina hithāda Browning na kahāng chi hānglaga tanghaoki. In a pure love of child and mother, true loves make one divine. Yang, ani khaniwui leishi khangarok, ava eina anaowui leishi khangarok chili, two human loves make one divine da. hithāda hāngngaida lei. Jishu Khristana hāngkahai tui hi, ithumwui responsibilities, ithumna leishiki kaji chi, ithum makhak thuihaisa kha, ithum Vareshinao akha sāda, Jishuli shitkasanga akha sāda ithum, ithumwui responsibility chi fulfill sākhavai sāsa. Chingri eina khanā, nganākhami vang ningshinaira. Rimeikapta, ithum saikorali Kasā Akhava Varivarali ningshimida lei. Kakhaneli ithumwui khayāshi kapaiya yaokahoma khanili ningshimida lei, hikathā atam ilila chikākhami vang. Traditionally, Jishu Khristana cross tungli pamda leilaga, ana hāngkahai seven saints bing chili, a words of forgiveness, pheokhami, kala salvation, huikhami, kala relationship, nganai ngashit, kala abandonment, nothākahai, or horkahai, herkahai, distressed, kakhanang kachot, kala triumph, khayui, victory, kala reunion, ngashitlui kaji, ngarumlui kaji, chili kahāngna. Arui ina matuiki kaji tuipamna khamati, abandonment, nothākahai or horkahaiwui maramli matuiki kajina. Ithumwui thanmivana text la pāshokmihaira. Tuipam hi Matthew 27:46 kala Mark 15:34 li gospel khanili samphangda lei. Ina shepshi tui eina akhashida pāshokluike. Matthew 27 wui 46 li hithāda kapihaida lei. And about the ninth hour, Jesus cried with a loud voice, saying, "Eli, Eli, lama sabachthani?" That is to say, "My God, my God, why hast thou forsaken me?" Tangkhul tuili kapā atam chitharan, "Iwui Vare, iwui Vare, ili khisāda horhaokhala?" kajina. Tui hi kathemabingna, kala commentators bingna kathāda hāngkhala jiakhava, Aramaic eina khamatuina da hānga. Maramva, Jishu Khristana ana rarkālaga, kala awui mirin kachungkha ana spend kasā atam, apam chiya, Galilee wui khaungli leida khalei Nazareth kathā, kala Capernaum kathā chi, chiwui khaungbing chi Aramaic eina common sāda matui da kahāngna. Chieina tui hi Aramaic eina khamatuina da ithumna kapā samphangda lei. Jishu Khristana tui hi awunga Davidna phokkahai Laa 22wui tuichā akhawui eina kakhuina. Laa 22 hi Messianic Psalm, huikhamiwui maramli phoksangkahai laa da hoi. Kala tuipeng hi Jishu Khristana ana Calvary kaphung cross tungli awui ana kachot kachāng phungda leilaga, kala ana thinanai atamli awui khaksui ngachangnanai atamli vaokhamalan tuina. Tuipam hiwui kakhalat kathemabingna, thāda kakhalat chi ngatei ngatāda khalat serhaida lei. Reformed Baptist Pastor, Scholar John Piper na khalatkahai hi kathāda khalatkhala jiakhava, Jishu Khristana moreiwui sāman samkaphang athishurda Avāvana ali temporary wui vang atam kashinakha nothākahaina. Kala moreiwui kakhā, bitterness of the penalty of sin, chi ali phungkhangasakna da hānga. Ithumna phaptāki kajipava, Jishu Khrista hi 100% Varivarana. Kala Jishu Khrista hi 100% mikumona. Theological term eina kahāng ata, chitharan chili hypostatic union of Christ kajina. Jishu Khrista hi Varena, kala Jishu Khrista hi mikumona. Arui atam hitharan, Jishu Khristana mikumo ithumbingwui morei katonga khuiphunglaga krush tungli kachot kachāng phungmida khalei atam hitharan hili, Varivarāva kathara, Varivarā ngasāhaokida, kala mikumo ithumbingva khamakhao ngasāhaokida, morei eina kathar Varivarā chi mangashit kapai atam hitharan hili Varivarāna mai ngareithui kahaina. Chi atamli Jishu Khristana hi vaokhamalanna. Kala themlāk kahai World Bible Commentary kakapipa Donald A. Hagner na hithādala kapihaida lei. Jishu Khrista hi avāvana lāchāda zatthui kahai hi atam hichang hili Jishu Khristana hi vaokhamalanna da hānga. Chithāda kathemabingna apong ngatei ngatāda, thāda khalat sāi chila, Vareshi akha sāda ithumna theiphalungki kaji, Vareshi akha sāda ithumna phaptāki kaji tuipa chinava kathākhala jiakhava, Jishu Khristana tui chi, iwui Vare, iwui Vare, ili khi sāda horhaokhala da kahāng tui hi ithumna phaptāki kajipa china, achālakha kachama tuingashitli marān kahai, Psalm number 22 hili marān kahai hi Jishu Khristana quote kasā hi, marān kahai chi ungkashungna da ithumna phaptākhuipaida lei. Jishu Khristana hi kahāng atam chitharan, kala laa mashin 22 hi atam chitharan Jihudibingna kathāda khuisākhala jiakhava, common sālāk eina athum katongana huikhami rāra, kala huikhamina ithumwui vang thimira, ithumli rāhuimira da marān kahai tui chi athumna ngarailaga athumna theiping kahai laa akhana. Aruihon ithumna Psalm number 23 kathei chithāda. Chieina Jishu Khristana hi Psalm number 22 la quote sālaga hi kahāng atam chitharan Jihudibingna Jishu Khrista hi kachangkhat ithumwui huikhamina chi theikhuipaira kajina. Kala kakhaneli ithumna theiphalungki kajina, moreiwui sāman hi kathina. Kha Jishu Khristana cross tungli chiyākha chotchānglaga, chiyākha maikashi kakhayak phungmi kahai chi, na iwui vang eina chotmihaira, kala na iwui vang eina maikashi chi ana phungmihaira chi ithumna theiphalungki kajina. Ithumna thei, kala ithumna Bible li kapā samphanga. Jishu Khristali awui ramnaobingnala nothāhaowa. Kala ali kashurabing, ali shitkasangabingnala nothāhaowa atam hitharan hili. Chimang machila avāvanala ali nothākahaina. Kha Jishu Khristana awui mirin khanaowa eina tangda Varivarāli hamsanglaga awui mirin chi Varivarāli misanga kaji ithumna Bible li kapā samphangda lei. Morei makhavaiya Jishu Khristana chiyākha kachot kachāng phungkhami. Ithumna Romans chapter 4 wui verse 25 li kapā atam chitharan, ithumwui moreiwui vang eina ali thingasaka, kala mashungmi khavaiwui vang eina ali ringngasaka da kapā samphanga. Kala 1 Peter chapter 2 wui verse 24 li ithumna kapā atam chitharan kathāda samphangkhala jiakhava, Khrista a khalattana ithumwui moreiwui vang aphasāli ngasoda thingtungli phungmihaira da kapā samphangda lei. Jishu Khristana cross tungli awui pheipāngli yotpi shaoshanlaga, kala arapli kazei runlaga, kala kashat kuihon ngahonlaga, chiyākha maikashi kayākha kachot kachāng phungkhami. Chimang machila, cross kajiwui symbol va khikhala jiakha maikashi, kakhayak vaikashiwui symbol na. Kala cross li kachikathā mili shaothatkhala jiakha va, khali kasā mi, mi khayuma mi, chikathāli cross li kangyuilaga shaokathatna. Saikora hi Jishu Khristana morei sāhaokida, kala Jishu Khristana mili sāthathaokida, kala ali khayon khaman leihaokida, ana cross li hithāda kachot kachāng, maikashi kakhayak phungda khalei maningna. Kha na ina phungki kachi, na ina vaikashi kakhayak samphangki kachi, nawui iwui moreiwui vang eina, arui atam hitharan Jishu Khristana phungmida khaleina. Jishu Khristana chiwui kachot, moreiwui sāman chi samphangda khaleina. Hi ithumna phaptāki kachina. Old Testament atamli mikumobingwui morei pheomi khavai da sāyur vāyurli phakaphayā ot sāsai. Kha Jishu Khristana okathuili rālaga, na iwui vang cross chungli thikhami hina khanaowa phakaphayā ot ngasai. Kala katangna phakaphayā ot ngasai. Nawui iwui vang Jishu Khristana chiyākha chotda, chiyākha maikashi kakhayak samphanglaga phungmi kahai chi, na i kathāda Jishu Khristali ngahānkāda lei? In return, na ina kathāda sārankhala? Kala nawui mirin, iwui mirin kathāda zatda lei arui atam hi? Kachangkhat Jishu Khristali ana chotmi kahai, nawui vang eina, iwui vang eina chotmi kahai chi phaptālaga, nawui mirin kala iwui mirin ringda leila? Nana maikashi samphangki kaji, ina maikashi samphangki kaji, Jishu Khristana cross chungli samphangmihaira, kala ana phungmihaira chi phaptālaga, na Vareshi sālaga, i Vareshi sālaga ringzatda leila? Vareshi hi ayur khani lei. Ithumwui, mikumo ithumwui mindset li. Ayur akhana, Varivarali, Jishu Khristali kachangkhat iwui huikhamina da makhuisangla Vareshi sākazat miyur akha. Kakhaneli, kachangkhat Jishu Khristana iwui morei pheomihaira, a hi iwui kachangkhat huikhami lāka da khuisanglaga Jishu Khristali shurkazatda, china Vareshi ayur akha. Aja zimiksho, arui atam hitharan, nali kala ithum khalatta bichar sāngasakngai. Na kachikathā Vareshi sāzatda lei? Kathāda Varivarali shurzatda lei? Nawuili ningkhamong leida leiakhava, Jishu Khristana cross chungli thimi kahai, kala kachot kachāng phungmi kahai, maikashi samphang kahai chi nawui vang lāka, iwui vang lāka, arui atam hi lāka. Ithum phaptālaga, Varivarali ningkashi milaga ithumwui mirin hi athum, Jishu Khristawui vang ringchikatsa, kala ali khuisangkhuisa kaji hi ina thāda shilāk eina nathumli kasak sangkhangaina, ningshilāk haira. Ithum mikumowui mirin atazan hi mashung ngasaksa jiakhava, mirinli decision kakhui, kala i mirin khi shongfali ringkaphāra khala kaji hi machuk kazakzaklaga decision kakhui hi darkar sālāka. Ina decision arui khuiphāphā kahai atam chitharan chili iwui mirin atazan hi mathāda mavāshung kaji hi arui iwui decision hili leiya. Mathālāk eina vāshunglaga iwui mirin vākatang hila arui ina decision kakhui hili leiya. Nganuilaga shimshong ithum lairik tamlaga shimli shuti ungakhava kong khavā hi mareklāka, ringphālāka aruihon atam hi. Kha kharar ngahong chi atam apam matheithumada khararnao akhana thānna. Kala khararnaobing hi shongfa zatthainaya athumva, ithum mangaphanrarmana. Chivang eina athumna ithumli machut sāmi, yang. Machut chi kathākhala jiakhava, ina thingnā hi thāda riyaosangaiakha chiwui direction chili vālu da ithumli hāngzakzak milaga, kala ina thingnā hi, hivak hithāda shongfa vāki chili thāda sāpinmiakha chivak chi mavālu, akha shong chi vālu da athumna machut sāmilaga, chi yunlaga ithum athumli shurailaga kong chi vāshunga yang. Ithumwui mirinli hapkakhuno maleilākla apam chili vāshungla athumli samphanglaga ithum ringphālāk eina khai phangrumlaga shim hankhaung atam chi, chi phaningunga. Chithākhamei eina ithumwui mirin hilila, Proho Varivara, ithumwui kasā Akhava Varivara china ithumli Proho Jishu Khrista hi khipākhala kaji hi ithumli theingasak khavai. Kala a hi ithumli khiwui vang eina okathuili rākhala. Kala ana kharā chili ithumna shitkasang manga eina nali ili khi samphangpairakhala kaji hi ithumli Varivarana ithumli theingasakngai. Chi theingasak khavai da Varivarana Jishu Khristali chi okathuili chihorālaga, awui mirin chi ringvāngasaklaga, ithumli ministry sāngasaklaga, thihailaga ringshokngasaklaga, ithumli huikhami chi, nai, nathum khuilu da mamimana. Kha ana athang ithumli, khararnao china machut sāsangmi kahai chithākhamei eina, ana ithumli machut kachungkha sāsangmihaiya. Jishu Khrista, Jishu hi Varivara Proho Jishu Khrista lāka, awui naomayara huikhamiya Proho Jishu chi lāka da nali ili Varivara Proho Jishu Khrista hi a lāka kaji ithumli theingasak khavai, ana machut khudam kachungkha miya. Ana khudam kachungkha khamiwui ngachaili, Proho Jishu Khrista mapharāranglakha ithumli hāngmarānmihai kasāla kachungkha leiya. Matailāk eina Isaiah marānwui, chili ithumna kapā atam chitharanli ana hāngmarānmihai kasā chi ali virgin shanao china pharāra. Kala, ana sorkar chi phungra. Yang, laga, awui ministry li hāngsai jiakhava, John na, Jishu Khristawui ministry mahaophokrangla arira hi khami, mikhavai John wuili Jishuna kharā atam chitharan chili John nala proclaim kasā lei yang, "Behold, the Lamb of God." John nala proclaim sāmiya. Kala John a hinala Jishu Khristawui ministry chi sāvākhavai da ana rilāk eina ana shongfa chi phārimiya. Jishu Khrista hili ithumli, ithumwui huikhamiyana kaji hi ithumli theishingkhui khavai, mathālāk eina theikhavai da, Varivarana ithumli machut chi, khudam chi, khami chi eina ngasoda, Jishu Khristawui mirinli ithumna avava chi ungshung mamānda khalei, fulfill sāmamānda khalei chi ithumna theiya. Arui ishi iwui topic hi ina kha elaborate sālaga, ngarānhai kasāna kha atam shirotna da ina da teomeida hānghaoga yang. Chieina aja ili mikahai, iwui ili tuipong ili mikahai hila Proho, Varivara, Proho Jishu Khristana chotchānglāk eina krush tungli ali hokthanglaga kapam atam chitharan chilila ana phaningmiya yang, ithumwui vang phaningmiya. Ana phaningkhami eina ngasoda a khalattawui darkar kasā chilila ana address sāya. Hi ana chili, ana hāngkashoka, ana address kasā, kala ana matuikashoka, kaphangā tui chi ithumli, Psalm 22 verse 15, kala Psalm 69 verse 20, 21 li hānghai kasā tui chi, chithang chi, rākashokna yang. Psalm 22 verse 15. Ili pangshap hamkhai thāda theng, iwui pangshap hamkhai thāda thenghaira, kala i malei makhali ngasānghaira ji. Kala Psalm 69 verse 21 li kahāng thāda, zatwui mahut athumna ili kathi rimiya, mangkhavai kakhā ara mimangai ji. Atungli hāngkahai tuikhur khani hi Jishuli, krushli shaokathat atam chili ana John chapter 19 chili, verse 28 chili, chi fulfill kasāna yang. John chapter 19 verse 28. Chiwui thili Jishuna ot kuphaira kachi theida kathara lairikwui tui chi ungshung khavai, I rāchang haira da hānga. Chieina drakhā thei kathur tengkot kha haisai. Chieina athumna chonshi akha thing akhali khalapsang hailaga atheiru chungkhuilaga Jishuwui khamorli sangmiya chi. Proho Jishu Khristana krush tungli arui matui kahai, ana sākahai saikora athang ithumwui rida matuimi kahai speaker athumbingna kahāng chimang chi maningla, kha awui, ana mapharāranglakha eina haophoklaga arui a kathi eina tangda, Jishuna sāvā kahai ot saikora chi ana ngashanvālaga, ara hi, iwui ot hi kuphaira da ana kathei hi eina hāngmarān kahaiya scripture chi kathara lairik chi ungshung khavai ana I rāchang haira da hānga kaji hili kapisanghaida lei. Ithumna machuk yangsa. Matthew chapter 27 verse 33 and 34 li hithāda kapihaida leiya. Golgotha kaho apam chili, mikuiru apam chili vākashung eina, Jishuli atheiru chi mimanga. Mikhamang atam chitharan chili Jishuna atheiru chi makhuimangthumana, ana mazap yanglaga ana mamangmara jihaowa. Khiwuivang khala chiwui reason leiya da hānga yang. Chiwui, khiwuivang khala chiva Jishuna athang atheiru chili, ithumwui phasāli numb sākhavai ari painkiller chi manatmihaisaiya. Chieina Jishuna chi makhuimangmana chi. Jishuna hi khiwuivang makhuimang khala jiakhava Jishuna ithumli, awui mirin hi ithumli khami hi tanti eina, Avāva Varivara china mikhangasak maningla, kha ana mingai rereo eina, ana ithumwui, awui mirin chi ithumwui moreiwui vang ana miya. Kala ana ithumli khami awui mirin hi, awui kachikat hi, achuk kapaiya perfect sacrifice hi ana sāmingaiya. Chiwuivang eina ana ali hi go through sākida khalei, ali kazei eina rungmikida khalei, ali krush tung nail shaoshanmikida khalei saikora chi ana theisālala, chi theisālala ana chi ning mathingrik eina nawui iwui vang krush chi ana willingly phungmi khavai, ana chi makhamangna yang. Jishu Khristana ithumwui mirin hili, ana matailāk eina hi khiwuivang eina sāmi khala jiakhava, the bottom line is, he loves you and me very much yang. Khamor eina mahāngrarmana, malei eina mahāngrarmana yang. Jishuna ithumli leikashi hi, Jishuna ithumli sāmi kahai hi yang. Chieina arui John chapter 19 verse 28 hi ngaheo khayang atam chitharan chili, Jishu Khristava atam kachida thāda mili khami, awui eina kathāda sākhava mi sikhala kaji hi atam kachida ana ithumli ministry sāmi yang, minister sāmi. Kha tui hi chang hi chili ana I rāchang haira da awui khalattawui rākachang chi ana phongshoka yang. Kasai kha khayang atam chitharan chili, hi Jishu Khrista hi ali torture sākaphok eina haophoklaga, arui krush tungli rāthida khalei hi yangkhava almost 16 to 17 hours kathā leira ali torture sālaga ali court shima khavai eina akhali hong hovālaga zatlaga Golgotha kaphung hili rālaga ali chi krush tungli rā chi, rāshaoshanda khalei hi. Kala atam chitharan chili kashak kazāla mazāmana, tarala khikha mamangla zatda khaleina. Chieina ali nails yākha, kashā kala kasāng chi ali tosangmida khalei, kala ali deep wounds kachungkhala leida khalei, akhalattawui phasāwui weight carry sāda khalei, kala awui torture kasā chiwui vang eina phasāli ashee lose sākahai saikora chi ngaheo khayang atam chitharan chili, it's a gruesome, you know, torture na yang, kala ali chotlāk kahai, athang ana Psalmli hāngkahai thāda, awui malei, awui morchai hi thenghaida, awui malei eina tangda, naphaida awui khamorwui tungli roof, ithumwui khamorwui chili naphaowa da hānga ya. Chieina ana kachangchangda Jishu Khrista hi rachang kachang china ya. Chiwui vang eina ana rachang haira kaji hi ana hāngkashokna. Kala mikumo ithum hi doubt sālāk chi thāda doubt lei phalung chi. Iva 100% i faith hi mangathumna kaji mi akhala mazangsāmara ya. Kha mikumo ithum hi doubt leishonna. Chithākhameina ithumwui early church atam chilila, "Jesus is not really human" kaji hi heresy tamkachitheila leisāya ya. Kha Jishu Khristana a hi i rachang haira da kahāng atam chitharan chili ana proof sāya kaji, he is truly 100% human na, kala 100% Varivarana kaji hi chilila proof sāya, chieina heresy chila ana disqualified sāmihaowa ya. Chieina thāda Jishu Khristawui lukhamashan leikashi awui thāda phaning theivā kashap chi, chikathā eina tangda ana machukmiya ya. Proho Jishu Khristana awui leikashi hi ithumli reveal kasā hi apong kachungkha eina sāya. Kha ana krush tungli thikhami hina ultimate revelation na ya, ithumli Jishu Khristana leishiya kaji hi. Kala Jishu Khristali krush tungli shaokashan atam chitharan chili drakhatheiru ana rachang haira da kahāng atam chitharan chili, chili drakhatheiru tengkot akha leisāda chi athumna khuilaga Jishu Khristali thing akhali khalap hailaga atheiru chi Jishu Khristali mangngasaka da hānga. Hila Egyptli, Israelnaobingli thānkashok atamli Passover, Exodus wui chapter 12 verse 22 li khalei chi, shokkahai otshok chila, chili ithumli, chi atamli ithumli remind sāya ya. Jishu Khrista hi ara old sacrifice chi thuihaira, ara new sacrifice, new covenant hi, perfect sacrifice hi Jishu Khristali ithumwui vang sacrifice sāmihaira kaji hila ithumli chila theingasaka, signify sāngasaka. Ishiwui Tangkhul Bible liva makapisanghaimana, arui thingwui specifically kha English Bible liva kapisangmihailei, hyssop da ya. Chi arui Passover atamli athumna yaonaowui ashee chi khuilaga thing khamongli neosangkhavai chi, chieina shichinna da hānga. Chi thing chi, chithākhameina Jishu Khristali tara mikhamang atam chi, chilila shichinna da hānga. Jishu Khristana atam kachida ithumli, tara, na rachangakha ili rālu da hānga. Na, ithumna John chapter 4 verse 14, if you remember that, Samaritan wui shanaopa chilila Jishuna hāngdala. Ina khami kharingawui tara hi na khuimangkhava, na marachangluilākmara da hānga. Chang, chieina Samaritan wui shanao chipa china, thākha chi, kachikathā tara khalei ila mangaiya da. Chiwui conversation chi, khayang atam chitharan chi, Jishu Khristana atam kachida ithumwui vang minister sāmishonna. John chapter 6 verse 35 lila hānga, ili shitsangakha marachangluimara da Jishuna hāngkahai leiya. Kala John chapter 7 verse 37, kachikathāna rachangda leiakha iwuili rāda rāmangkhuiranu. Atam kachida Jishu Khristana ithumli minister sāmiya, ithumwui khavāt chi ana ithumli miya, kha verse hipa hili ana i rachanghaira kaji hi ithumli phongshokmiya. Hi einala ithumli theingasaka kajiva, Proho Varivara hakmahālāk kahaiya sāshap pangshappa hiyākha chinala, he stooped down, yang, humble sālāk eina, ana ithumli awui darkar kasā chila ithumli, i mikumo akha, nawui kachot thāda, iwui, nawui khangachei chi, inala thei, i thei, inala theiya, ila chithākhameina, ila phungmida lei, kaji chi nali ili theingasakda lei aja yang. Varivara hi, Jishu hi, na iwui kachot kachāng matheilākla, ava thāda, aruihon Avengers yangda khaleibing athum fan bingna, athum kachikathā marina ali sālala ringshokluihaowa, yang puny gods bing chi. athumli ngapolaga sāthathai sālarar maringshokluihaowa. Chikathā Varivara maningmana yang, kha Jishu Khrista nana ina khorumda khalei, ili mihaida khalei promise Messiah chiva, nawui kachot, iwui kachot kachāng theimi kashapa Varivara Proho Jishu Khrista china yang. Chieina Proho Jishu Khristana krush tungli thida leilakha ana rāchangai da hāngda khalei hi, iwui bhap kathā thākhava, ithumli thikahai atam chitharanli Proho Varivarali makhuisangla, kazeiram vāra. Kha kazeiram khavā chili, kazeiram khavāwui, hell wui, one of the significant thing that we observe chi khikhala jiakhava, rākachang chi jida yang. Lazarus eina kashāngawui khararchan chi phaningungakha, kashāngapa chi rāchangnai jida, tara drop akhamang chila ningchāngai jida. Rākachang chi, Jishuna ithumwui vang, ithumna rāchangki kaji mahut chi, chiliva Jishu Khristana ithumwui vang rāchangmihaira yang. Jishu Khristana nawui iwui vang chi phungmihaira. When we do not deserve at all, Jishu Khristana lemmet chi nali ili mihaira chang. Chieina ithum, let us be grateful. Kha ina aja ithum rāda khalei ithumbing katongali thāda akha hāngkhangai, question sākhangai akha leiya. Jishu Khristava phasāwui rākachang chimang rākachang eina matanghaimana. He thirsts for our soul. He thirsts for our salvation. He longs for our salvation. Katharan iwui miyurbing hili, katharan mikumo hili, okathui apuk apakva hina katharan huimira khala, iwui mission hi thāda accomplish sāra khala kajiwui awui rākachang kathai chi nawui iwui vang a leiya yang. Arui eina tangda ana nawui ili chi honchingda lei, awui makali ungzang khavai. Arui eina tangda nawui iwui manglā chi huikhui khavai ana honchingchingda lei, rākachang thāda yang. Kha na i aja khi, what are you thirsting for? Nava khili rāchangda leikhala yang, nava, iva Jishu Khristana thāda nali ili leikashi rākachang chithāda rāchangda leila? What is the driving force of your thirst? What motivates you to thirst after that particular thing in your life? Example sāda aruihonva mobile phone, iPhone hi, almost everyone is addicted to it. And that is very, very destructive force in our society, especially in Christian community yang. Kajiva ithum atam chi mamirarthuda. What God wants from you and me, particularly, fellowship, yang? Your time and my time, He wants it. Kha na i aja, where do you invest your time? How many times you flip your Instagram? Nawui Facebook na kayākha shiyang, yang? Nawui WhatsApp na kayākha shiyangda lei? And how many times did you remember God? It could be, you might and I might be, our thirst can be that. So it's very destructive in our life. It's a very silly thing, but I just wanted to put this across to all of us today, yeah? Are you thirsting for love? Or are you thirsting for a success in your life? Nawui exam kasā chili, or nawui ot kasā chili na success sāngaida na thirst sāda leila? What is that, what is that motivating you? Is it hate? Is it pride? Or is it a jealousy? Or is it an envy? Vareshi akha sāda na iwui mirin atazan mashung ngasaksei jiakhava, what are we thirsting for? We have to set it right. Chila akha hāngngaiya yang. Kala, khanaowali, where do you run? Where do you run to, to quench that thirst? Na kachili vākhala, i kachili vākhala? Iwui thirst chi, iwui desire chi satisfy sākhavai, leikashi chi samphangkhavai, kashāng khare chi samphangkhavai, kathem chi, success chi samphangkhavai, na i aja kachili amik yangsangda leikhala, pheikar karsangda leikhala? Iwui atazan chi china determine sāki kajina, nawui atazan chi china determine sāki kajina. So where are you running for to quench that thirst, yang? Jishuna hānga, John chapter 7 verse 37. Kachikathāna rāzangakha iwuili rāmangkhuilu. It's always open. You have and I have to be willing. John chapter 4 verse 13. Athang Samaritan wui, shanaowui khararchan chili hāngkahai thāda. Jishuna hānga, tara hi khamanga mi kachiva rāzangluishitra. Ina miki kachi tara chiva awuili katang makhavai kharing ura shoka, ur kashoka ura ngasāhaora. Katang makhavai ur kashoka ura ngasāhaora jida. Jishu Khristali wuili rākhui khamanga mibing chiva khuimanglaga akhalattamang quench sākhuilaga satisfy sālaga tangkahai maningla awui einala ura chi shoklaga, it will be a blessing to other people, to our family, to our society, and to our church. And may you be the one who run to Jesus to quench your thirst and be a blessing to our society and family. Thank you. Arui ngasun pung atam hitharanli khangazana i kathālila, Varivarāwui kathara tui sāki sākhavai atam khami vang, rimeithuida ithumwui reikhamataiya Kasā Akhava Varivarāli ningshi, langmeikharda ithumwui khayāshi khangayi yaokhoma khani, kala ani khaniwui azingli otsak ngarumida khalei church worker binglila, iwui ringkaphā ningkashi kachungkha phongshokda lei. Kala hikathā aman kasaka atam khami eina soda, hili rākazip kahaiya church member saikorali iwui, kala iwui shimkhurwui ringkaphā ningkashi salam sāda lei. Atamna makhaleiwui athishurda ina ili mikahaiya iwui tuipongli ina machuk ngarumkhavai sāsa. Ili mikahaiya iwui tuipong hina The Sixth Saying from the Cross. Chiva khikhala jiakha John chapter 19 wui verse 30. Ina akshida English eina pāshokmihaoga. When he had received the drink, Jesus said, "It is finished." With that, he bowed his head and gave up his spirit. Seihā sāsa. Varivarā, arui pung atam hitharan hili khangazana narao ina nawui kathara hanphut pamli nawui tui sāki sākida nganingda lei. Iva khangazana raona, iwuili kathem thangkhamei khikha maleimana. Varivarā chiwui vang eina nawui Manglā Kathara china iwui wuklung, ningpam, kuingatok, morchai maren nana shichinmida, nawui kathara tui hi nawui mangāli kala hili rākazip kahaiya church member saikorawui mangāli tharchari eina sāki sāshap khavai nawui pangshap iwui tungli nana ngarumsangmilu, kala nawui tui hi khamatui eina soda, hili rākazip kahaiya mibing saikorawui vangla sokhamiya, athei khamatheiya atam ngasāngasakmilu da, reikhamataiya Proho Jishu Khristawui ming singda nali seihā sākapona. Amen. Jishu Khristana mikumowui azak yuikhuilaga okathuili kharā hiva Avāvawui kaphaning sāmikhavai kharāna. Jishuna Gethsemane yāmguili ana seihā sāda leilaga awui naomeikap kaji awui seihā chi, awui sākhangatha Apostle Peter, John kala James ashi kathumli ngasolaga kasā atam tharanli ana naomeikapta, ana Avāvali hithāda seihā sāya. Nana ili sālu da mikahai ot chi sākuphaida okathui hili ina nali tekmatei ngasakra da Jishuna seihā sāya. Jishuli mikahai awui ot chiva khikhala jiakha, shimānkahai mibingli phākhuida huimilu kaji hi ali mikahaiya otna. Chi nathumna Luke chapter 19 wui verse 10 chili nathumna khayang atam chitharan nathumna kathei samphangra. Bible scholars bingna hithāda hānghai leiya. Nathumna Gospel according to Saint Mark chapter 15 wui verse 37 chili, Jishuna akhon panglāk eina vaolaga ana thihaowa da kapihaida lei. Kajiwui tuiyār chi John na chapter 19 wui verse 30 li ana quote sālaga khakapina da Bible scholar bingna da hāngda lei. Hi hithāda mashunglapai kajili shitsanga. Ithumwui mirin pheikarwui atam eina ithumna khayang atam chitharan chiliva, mikumo ithumwui vangva, zingkum 33 kakā hiva, ithumwui mirin hiva mahaophokrang-e, kachungkachāwui vangva. Kha kaikhabing vangva, it's just a beginning. Thāda haophok thathar kajina. Kha Varivarāwui vangva, zingkum 33 kakā atam chitharan chili Varivarāna, mikumo ithumwui moreiwui vang eina, ana ithumli cross tungli, ana ithumli thimiya. Ana thimida hānga, "It is finished. Ngazanghaira da Jishuna hānga. Hili Jishuna, "It is finished" hāngda khalei mi ithumna phap matānguihaisa hili Jishuna ithumwui morei vang ana thimida ana "It is finished" hāngda khalei hiva. Hiva khayuiwui akhonna. Jishuna, "I am finished" da ana mahāngmana. I kuphaira da ana mahāngmana, kha ana hāngda khalei hiva khayuiwui akhonna. "It is finished" kaji tui yar hiva ithumwui vang khayuiwui akhonna. Mi kaikhana "I am finished" da ithumna kahāng hiva meaning pa chi vang te hāng ana khuithuihaina. Hiva maikashiwui kala kakhanangwui akhon maningmana, kha hiva iwui nawui morei vang Jishuna thimikahai khayuiwui akhon chi ithumna aja ithumna samkaphangna. "It is finished" da hāngda khalei hi Greek wui tuili tetelestai da hānga. Hi hāngda khalei tetelestai kaji tui hari "It is finished" kajina. Hi Jishuna thichao majilanglaga ana cross tungwui eina ana vaoda kahaiya tui yarna. Tetelestai kajiwui kakhalat hi pa hi khikhala jiakha, tetelestai kajiwui tuiyār, Greek wui eina kharā tetelestai kaji tuiyār hi Greek verb teleo kaji eina kharāna. Hiwui kakhalat pana khikhala jiakha paid in full, or to bring to an end, or to accomplish, or to complete kajina. Hiva ithumwui vang, moreiwui vang Varivarana da runmihaira, sāmihaira kajiwui kakhalatna. Matailāk eina, "It is finished," Jishuna tetelestai. Hi ngachanghaira da hāngda khalei tuiyār hiva, matailāk eina hiva araobingna shichinki kaji tuina. Example sāda, akhavana nali ot akha sākhavai assign sākahai atam chitharan chili, araopa china akhavawui kakasowui athishurda, order wui athishurda, ana ot chi sālaga sākupser kahai atam chitharan chili, anala, "It is finished," tetelestai da ana hāngpai. Kajiva hiva tuiyār pa hiva arao akhana shichinda khaleiya tuiyārna. Maramva anala awui ot chi kupser kahai atam chitharan chili anala awui khayuiwui akhon chi anala hāngpaiya. Rāmikhar ithumwui mikumo, ithumwui term eina ithumna khayang atam chitharan chili, ithumwui mirin phaikarwui hiva ups and down kachungkha khaleiya. Ups and down kachungkha khalei haoda ithumwuili khavāt kachungkha leiya. Chithākhamana ithumwui mirinli khavāt leihao, kala ithumwui ningli thāda ot kasāli khavāt leikahai atam chitharan chili ithumwui ningli peace of mind ni maleimana. Example sāda leiman zangkahaiya, mi akhana leiman zanglaga kapam atam chitharan chili awui vangla chingri kahai maleimana. Thāda ningli thāda chingri kahai chi maleilākla da restless sālaga kapamna. Kha ithumna leiman chi da runmaman, runmaman, runmamanlaga ithumna leiman chi ithumna rungupser kahai atam chitharan chiliva, ithumnala, "It is finished," tetelestai da ithumna tui chi ithumna hāngpaiya. Ithumwui mirin eina ithumna khayang atam chitharan chili ithumna yangsa jiakha achiva ithumna Varivarana ithumli sāmikahai chiwui vang ithum Varivarali ithum ningshinga. Ithumna atung ithum haophok ithumna laa sāhaira. Ithumwui ningli khanangda chotda leikasā saikora chi, aja Varivarana ithumwui khayon khamāng saikora chi ana ithumli phungmihaira. Ithumna Khokharum laa 564 chi ithumna laa sāi, "Jesus paid it all." Chili ithumna iwui morei saikora Jishuna runmihai ithumna laa sāi. Aja ithumna laa chi ithumna sāngi maramva, ithumwui vangla, ithumwui morei chi Varivarana ithumli khuithuimihaoda, ithumna laa kasā chi ithumwui vang worth sāi, maramva china ithumwui khayuiwui akhon da sāda ithumna laa chi ithumna kasāna. Maramva, matailāk eina ithumna Varivarana ithumli chakka leishida ithumwui morei vang ana ngatangmida khalei cross wui symbol chiva khikhala jiakha, it represents our forgiveness, our freedom, and our redemption kajina. Cross, Varivarana ithumwui morei vang cross chi thākhamiwui, china ithumli thāda khi signify sākhala jiakha, it signifies our redemption, our forgiveness, and our freedom. Jihaoda ithumwui vangva aman saklāk kahaiya atamna. John chapter 10 wui verses 11, 15 kala 17 to 18 chili hithāda kapihaida lei. I kaphā yaokahomana, kaphā yaokahoma china yaobingwui vang manglā chihomi. I kaphā yaokahomana, ishāvāna ili theida inala ishāvāli kathei thāda ina iwui yaobingli thei, kala iwui yaobingna ili thei, kala ina yaobingwui vang imanglā chihomi. Hiwui vang eina ishāvāna ili leishi, kala ina iwui manglā samphangluikhavai imirin chigatta. Khipānakha iwui eina makhuituimana, kha i ningshisak eina kachigatna. Ina imanglā chigat kashap kala khuikashapwui pangshap lei, hi Ishāvāwui eina samkaphangna da Jishuna hili di John chapter 10 wui verses 11, 15 to 17 to 18 chili kapihaida lei. John hili matailāk eina "It is finished" da hāngda khalei tuiyār hiva, John na shichinda khalei tuiyār hiva perfect tense eina shichin china. Da, ana hili, John na ana hili hāngda khalei, "It is finished" ana hāngda khalei, ana John na perfect tense eina shichinda khalei china ithumli khi signify sākhala jiakha, ana ithumli hāngda khalei paina khili kahāngkhala jiakha, it signifies the full completion of Jesus' work and the establishment of the basis of our faith kajina. Hi paili John hāngda khalei hi ana past eina shichinda khalei chi malamra da ana shichin china. Chithākhamei eina, aja ithumwui mirinli ithumna ngayāngda khayang atam chitharan, ithumwui mirin pheikar hili ithumna atam mangā vālāk eina ithumna makhuirar sālala, aja ithumli Varivarana ithumli sāmikahai, kala ana ithumwui moreiwui vang thimida nali ili ningkhān ngasakkahai eina ithumna phākhuilaga, ithumwui zatvākida khalei mirin pheikar chili, nawui mangāli kala nawui mirin pheikar shongzawui chili, thāda shongfa kayākha zakkashi leisālala, ithum khalattana phaningkhuilaga, Varivarawui leikashi chi ana ithumli sāmikahai ithumna phaningkhuili, ithumna pheikar chi mangāda karvāsi kajiva, thangkha mathangkha nawui mirinli nana, Varivarana nali hiyākha leishilamo kaji chi theikhuikhai sāda nawui mirinlila thāda Varivarali nganaimeida kala kharing china nawui mirinlila mibingwui vangla sokmida atam ngasāra kaji shitsanga. Chieina leikashi ngasotnaobing, aja atam chitharanli Varivarana nali kayākha leishikhala kaji chi amasāna ithumwui vang cross tungli ana thikhami eina sāda, ithumnala aja nawui wuklung, iwui wuklung kharālaga Varivarawui leikashi chi tamkhuilaga ithumwui zatvākida khaleiya zingkum mirin pheikar chili ithumna mangā vāmeida ithumna zatlaga athei khamataiya kala mibingwui vangla sokhamiya, kala Varivarawui wungramwui vangla tengvek kapaiya otsak ngasāda ithumna okthui vāsa kaji ina nathumli salām hāngkahaina. Nathumna chingri nganākhami vang nathum saikora tungli Varivarawui sokhami chi tāshungmiranu. Amen. Jishuli sākhareng thāda khai zei ngahā singlaga, ari kum kathum yur kazat mi akhana betray sālaga Roman sarkarli yorsanghaowa. Ari mashitlāk kahai ngasotnao akhana Jishu hi kapā kharam theina da deny sāhaowa. Roman soldier bingna manishinaolaga shaolaga chipatnaowa Jishuli. Chimang maningla custodian sā kaji, mashun yangmi kaji, Pilate ranu, Herod ranu, yangkhailaga pāng mazikhaowa. Chimang maningla ain yangran kajibingna yangkhaida Jishuli yaruili shichinlaga anonymous decision khuilaga Jishuli shaothat kahai vang cross tungli chakshilāk eina shaothathaowa, ringalaga, chaplaga. Jesus cried out, "Into thy hands I submit." Iwui manglā napāngli horsangli yāvā da horsanghaowa. That's the context of the text that I'll be preaching. Looking at our context, iwui context, ithumwui Tangkhul context yangsei. We have been Christians for more than 100 of years. Vareshi sāya chi, Sunday wui Vareshi mang kasā, Vareshi onhaira da bichar sāda khalei jatna da mina hāngdalei. KFC li chicken shaiakha, yaruili seihā masākhareng generation na. North India, India wui context li yangakha, Vareshili chipatlāk eina, North mang maningla even South context chipatlāk eina leida khalei atamna. Machikapat apam ithumwui context li yangakha, changnā kahai Vareshi thāda ringda khalei, nominal one kahai, amingwui Vareshi, zingyat mathākhamang church kā, kazingroi kha church makā. In light of this context, I might want to ask, how good is our Good Friday? What's so good about Good Friday? Good Friday hi ta kayākha phālāk haokhala jina da question ngahānngai. Seihā sāsa. Reikhamataiya Avā Varivara, nawui tui iwui chukkhamaja ngahāhāng eina chitheimilu. Nana mayāmiakha, nawui Manglā Katharana ot sāda, attitude, ningphanin, manglārinwui pheikar akha karkhui kapaiya tuipong, atam, sermon ngasāngsakmilu. Jishuwui ming singda seihā sāda kapona. Amen. Ili text mikahai hi Luke chapter 23, verse 46 na. I will explain in the context of the text and reflect our context. Basically, text chi within the text explain sāmingaiya. Verse 44 eina haophokta verse 49 eina da. Nana text Bible singakha Bible harmilu, phone li, apps li, phone, Bible zangda lei kha kaharmilu, and follow along with me, kapāngarumsa. Verse 44 khayang atam chitharan, for the first time, as an author, Luke na atam mention sāya, specific sālāk eina, in the afternoon, about the noon time da. Ithumwui Tangkhul Bible translation li kateo nguida lei hi, kha English li yangakha, it was now about noon da ngashun shongva. Normally, when an author mentions specific or use words or use moments like this, specifically, it is to slow down. Khararchan hānglaga, ara yang, chiwui thili da, nganākhavai vang, attention mikhavai vang, context rāshok khararchan hāngrāda khalei chili attention milaga nganākhuikhavai vang chitheikhamina. Ngashun shongvana, something happened. Darkness came over and the sun did not shine for about 3 hours. Pung 3 shikha zimik mashok china. This both symbolic and literal na hi. Ithumwui Bible context li refer sākha darkness hi, tangkhamang hi diabolic presence, makatharwui presence eina da chitheimi marakhali. But here is the thing. Presence of darkness doesn't mean absence of divine. Tangkhamang leihaokida Vare maleimana kaji maningkho. Yang, chi remind sāngai. And in other context, it reminds of our last time. Okthui khangachang atamli tangkhamang eina da reflect sāmi. Now, if it is about diabolic presence, it is still, the presence of God is still there. But if it is about the last days, it anticipates light. Kahor rārāda lei da anticipate sāngasakngai. Tāmeida yangakha, the curtain of the temple was torn in two da hāngda lei. Curtain chi khani sāda kaida hoi da hāngda. Chiwui atamli, Jishuwui context atamli, temple was a center of worship, teaching, and a place of revelation. Chiwui atamli, Jishuwui atamli, a center of worship, a center of pious living, a center of revelation. Varena awui will, awui tui reveal sākahai apamna. But it was also a source of social control. Temple shichinlaga, manipulate sālaga yaruili shichinngui da khai. Or it is a source of divide between priests and laypersons, between Jews and Gentiles, between male and female, and so on. So, Jewish, arui text li curtain of the temple khani sāda kaihao chi, it's a neutralization of the temple. Hāngkhangai pava hina va. Center akha leikasā chi, now there is a new divine purpose. It was no longer the temple that where God dwells. Now it is everywhere. Beyond the ends of the earth, the Luke pāvālaga Acts li vāda chapter 1 verse 5 li vāhaoda. Acts is written by the same author, nathumna yangvākha, naoda pāvākha, theivāmanna thāda. It is no longer in the temple, but moves beyond it. Laga chiwui text mikahai chi pāshokngaina. In verse 46 li yangakha, "Then Jesus, crying with a loud voice, said, 'Father, into your hands I commend my spirit.' Having said this, he breathed his last." Chaplaga, malāk eina chaplaga, "Avā, iwui manglā napāngli horsangda lei," da hānglaga, khanao khaksui khuilaga thihaowa da hāngda lei. This is a moment of trust. Trust in the Father, knowing that He will raise him from the dead. Kathi eina ringshokvai shitra kajiwui shitkasang leilaga commit kasā atamna hi. Shitkasang, trust. A communion between the Father, a strong communion between the Father and the Son. Laga ara hi yangdakha, see, nana text hi yangdam tharan, it's very interesting. Before the death of Jesus, there's something interesting happens. At the death of Jesus, something interesting happens. After the death of Jesus, something more interesting happens. Roman centurion akhana yanglaga, he saw and he praised God. Not only that, mipā hi makashoi, khamashunga mira, innocent leira da claim sāda. The crowd saw, they witnessed what happened. Laga khongli mathik kapheraga malung ringlāk eina hanunghaowa da hāngda lei. Similar expression. Jishu kathi hi rātheilaga, let me remind you, Romans were involved from the start. Jishuli trial khami atam tharan, the soldiers were the one responsible to mock and beat him up. The crowds were involved. Trial khami atam tharan anonymous decision wui chili crucify sāhaora da khaobing hi crowd te, crowd bing hi te. But then you will see, Jishu kathi hi theilaga, there is a sign of a change of attitude. Salvific change maningmaraomana, iwui ningli, kha chukkhamaja attitude kateokha khangachei khuikharāna. Chipatai kasābingna, yangring eina yanglaga, shaodaor jaoda yaruili vaosanglaga leida kahaibing hi, kathi Jishu thikahai atam tharan, witness sākahai thili, ai, mipā hiva, there's something about this guy. The centurion pāda hāngda kahaina. Yaruina malung ringlāk eina makapheraga, thāda mourn sālaga, wukhananglaga, sipsālāk eina. It is a positive thing. Chakchim ni mako, it's a positive thing. Matui khami akha leilaga attitude change sālaga hānghaowa. Khanaowa sāda text chili yangakha. But all his acquaintances, including the woman who had followed him from Galilee, stood at a distance watching these things. Kha, Jishuli katheiabing, referring to the disciples, probably the apostles, hardly anyone was there, but specifically shanaobing chi da mention sāda lei. Specifically mention sālaga, kathāva eina yanglaga, stood at a distance watching these things. Nganaichang maningla, kathāda, thāda at the distance, a sign of distancing from God. People who have witnessed Christ doing miracles. Lazarus li kathi eina ringshokmilaga, triumphal entry mibing Lazarus li Jishuna ringshok kahaina, yangngaireo eina yarui mathān chuplaga, Jerusalem la zangda. They have witnessed everything. But at the death of Jesus, on the cross, on that particular day, they distanced themselves. And the text ends with a sense of suspense. Will they keep the faith? Having witnessed everything, indirectly, author pana chiwui sense haimilaga text hi, context hi kupsangmiya. Will they keep the faith? Good Friday mayonda zingkum shākharāngaira. Let me rephrase the question that I've asked, or rather repeat the question that I've asked. How good is your Good Friday? Fasting rāzangda rāzangngaira. And answer sāpai khavai vang ina question ngahānga. How good is your Good Friday? Jilaga, ai, we celebrate Good Friday. Iva Good Friday celebrate kasā hi, khangachā sāhaida, Vareshi sāhaida, Good Friday li iva church marākha maphāmana da, thāda rākazangda. That might be your answer. Or, no, no, no. It may be part of my tradition. Iwui vang tradition sārapai. But today is important. There's something significant for me. Da rāsārapai. Which one would be your answer? Kasak kapai mirin kachot ringkaphā katam tharan tharan, hikathā zimiksho celebrate kasā hili, will you keep your faith? Varena mayāmiakha, hikathā sermon khanganā eina matuimilaga, mirinwui shongza reflect sālaga Varena ngahāhāng eina chitheimiluno. Amen.